여러분 안녕하십니까? Herkese merhaba. 이번 또 CLF를 할 수 있어 너무너무 좋습니다. Birlikte CLF yaptığımız için çok mutluyum. 하나님께서는 우리에게 성경을 통해서 당신의 마음을 다 우리에게 말하고 있습니다. Tanrı kutsal kitap aracılığıyla yüreğini 근데 anlatmaktadır. 우리가 하나님의 마음을 우리 인간의 생각으로 이해하면 굉장히 어려워지기 시작합니다. Tanrı'nın yüreğini insan düşüncelerine göre anlamaya çalışırsak çok zor 저는 olacaktır. 성경을 읽어가면서 성경으로 많은 보물 같은 말씀들을 많이 발견을 했습니다. Kutsal kitabı birçok kez okuyarak kutsal kitap içerisindeki değerli 그냥 hazineleri gördüm. 성경을 창세기부터 요한계시록까지 그냥 읽어 나가기 시작했습니다. Kutsal kitabı yaratılıştan vahiye kadar sürekli 창세기, okudum. 출애굽기, 레위기. Yaratılış, Mısır'dan çıkış, Levililer. 성경을 읽어가면서 Kutsal kitabı okurken 성경 읽다 보면 의문되는 게 너무너무 많았습니다. kutsal kitap içerisinde sorguladığım birçok şeyler 이해가 oldu. 안 가고. Çoğunluğunu 근데 anlayamıyordum. 이제 어느 날 성경을 읽다가 보면 Ama bir gün kutsal kitap okurken 처음에 창세기 읽었던 것을 이해 안 가니 다른 데서 이해가 되는 곳이 많았고 mesela yaratılışta anlamadığım bir şeyi başka bir kitapta anladım. 그렇게 이제 우리가 하나님이 성경을 통해 우리에게 이야기하시는 마음을 알 수가 있었습니다. İşte Tanrı'nın bu şekilde bizlere konuşmakta olduğunu 오늘은 görebiliyoruz. 창세기 안식일에 관한 이야기를 좀 읽으려고 합니다. Ben bugün Şabat günü hakkında biraz anlatmak istiyorum. 출애굽기 20장에 있는 말씀입니다. Mısır'dan çıkış 20. bölüme bakalım. 20장 Mısır'dan çıkış 20. bölüm. 저 8절부터 읽겠습니다. Mısır'dan çıkış 20. bölümden 7절까지 읽겠습니다. 20. bölüm 8. ayetten itibaren. 안식일을 기억하여 거룩히 지키라. Şabat gününü kutsal sayarak anımsa. 여섯 동안 힘써 내 모든 일을 행할 것이나 6 gün çalışacak, bütün işlerini yapacaksın. 제7일은 너희 하는 여호와의 안식일인즉 너나 내 아들이나 내 딸이나 내 남자나 내 여종이나 내 육축이나 내 문화 유하는 객이라도 일하지 말라. Ama 7. gün bana Tanrı'nın Rabbe Şabat günü olarak adanmıştır. O gün sen oğlun, kızın, erkek ve kadın kölen, hayvanların aranızdaki yabancılar dahil hiçbir iş yapmayacaksınız. 여섯 동안 나 여호와가 하늘과 땅과 바다 그 안에 모든 것을 만들고 제7일에 쉬었습니다. 그러므로 나 여호와가 안식일을 복되하여 그날을 거룩하게 하였느니라. Çünkü ben Rab, yeri göğü, denizi ve bütün canlıları 6 günde yarattım. 7. gün dinlendim. Bu yüzden Şabat gününü kutsadım ve kutsal bir gün olarak belirledim. 이 성경 그냥 안식일을 기억하여 그날을 거룩하게 지키라 그런 겁니다. Bu ayetler diyor ki Şabat gününü kutsal sayın ve 또 bunu yerine 내 getirin. 남종이나 여종이나 내 문화는 유하는 객이라도 일하지 말라. 10. ayet diyor ki oğlun, kızın, erkek, kadın, kölen, hayvanların hiç kimse çalışmasın. 그 안식일은 우리가 쉬고 아무 일도 하지 말아야 하는 것입니다. Ya Şabat günde bizim hiçbir iş yapmayıp dinlenmemiz 성경적 gerekiyor. 정확한 안식일은 Kutsal kitaba göre gerçek Şabat günü 금요일 저녁 해가 지기 시작하면서 안식일이 시작됩니다. Cuma günü güneşin batmasıyla başlıyor. 창세기 1장에 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라. Yaratılış 1. bölümde Tanrı yeri ve göğü yarattı. 이거 내려가면 저녁이 되고 아침이 되는 첫째 날이니라. Akşam oldu, sabah oldu ve 1. gün oldu.
저녁이 되고 아침에 둘째 날이니라. Akşam oldu, sabah oldu, 성경에서 ikinci gün oldu. 말하는 하루는 저녁부터 시작을 하죠. Kutsal kitabın anlattığı gün akşamdan 금요일 başlıyor. 저녁 해가 지면 안식일이 되는 것입니다. Cuma günü güneş battığında Şabat günü 그 başlıyor. 토요일 저녁 해질 때까지 안식일이었어요. Cumartesi günü güneş batana kadar Şabat günü devam 이스라엘 나라에 ediyor. 갔는데요. Ben İsrail ülkesine gitmiştim. 이스라엘 이제 그 성지 순례를 갔습니다. İsrail'e 우리 몇몇 gitmiştim. 형제들하고요. Birkaç kardeşlerimle 근데 이제 birlikte. 막 그날 안식일이었는데 O gün Şabat günüydü. 카메라 사진을 찍었어요. Biz kamerayla fotoğraf çekindik. 경비원들이 와서 Oradaki güvenliler yanımıza geldiler 찍지 말게 하라고. ve fotoğraf çekmeyin dediler. Neden diye sorduk. 안식일인데 샷던 누르면 그 노동된다고 하지 마라. Şabat gününde kamera tuşuna basmak 그래서 iş 우리가 사진을 oluyormuş. 잘못 찍었어요. O gün bu yüzden pek fotoğraf 근데 우리 çekemedik. 형제 하나는 카메라를 다 열어놓고 메고 다녔으니까 Ama kardeşimizden biri kamerasını açık tuttu, onunla 그 gezdi. 카메라 다 들어왔어요. Ya kameraya her şey 아, kaydedildi. 안식일에 그 샷던 누르지 말았는데 어떻게 했어? Biz ona sorduk. Yani güvenliler 야, sürekli 카메라 uyarıyorlar. 열었더래. Nasıl yaptın 오늘 bunu? 다 돌아다녔어요. Kardeşleri dedi ki ya kamerayı açık 그 bıraktım 이스라엘 öyle 나라에 dolaştım. 지금도 안식일 날 카메라 샷던 누르는 거 허락지 않더라고요. Ya bugünlerde de hala İsrail ülkesinde kamera tuşuna basmak yasak Şabat 그러고 이제 gününde. 있었는데 그 우리 형제들 그러면 다 경유 당신 그 워크토키 그 누르는 그것도 노동 아니냐? Kardeşlerimizden biri dedi ki yani bu güvenlilerin bu telefonu Evet, açıp bakın, kapatmaları da bundan bir da iş değil mi? haber Yani bu tarzda şakalar yapmıştık. 성경에는 안식일은 무슨 일이라도 하지 말라는 거죠. Kutsal kitap hiçbir iş yapmayın diyor. 문제는 우리가 성경을 읽을 때 이해 안 가는 게 많고 앞뒤가 안 맞는 부분들이 굉장히 많아요. Önemli olan kutsal kitabı okurken anlam veremediğimiz 근데 ve birbirlerine 한국에는 uyuşmayan birçok 일요일은 şey var. 안식일을 하는데 일요일은 안식일이 아닙니다. Kore'de pazar gününü Şabat günü olarak 안식일은 anıyorlar ama 금요일 aslında değil. 해가 지면 안식일이 시작되는 거죠. Gerçek Şabat günü Cuma günü. Günün güneşin batmasıyla başlıyor. 성경을 그냥 읽어 내려갔는데 İşte ben böyle şeyleri öylesine 우리가 okumuştum. 조금 더 성경을 읽어보면 우리가 성경을 보는 방향이 전혀 다르게 나타나지는 것들이 많아요. Ancak kutsal kitabı biraz daha derin bir şekilde okuduğumuzda 자, farklı 우리가 bir 이 bakış açısına 성경을 sahip 보고 oluyoruz. 이사야에서는 한 절만 드릴겠습니다. Şimdilik Yeşaya kitabına gidip bir ayet okuyalım. 34장 Yeşaya 34. bölüm. 이사야 34장 쫓아주시기 바랍니다. Yeşaya 34. bölümü açmanızı istiyorum. 이사야 34장 Yeşaya 34. bölüm 16절입니다. 16. ayet. 여기 뭐라고 기록됐냐면 Burada ne yazılmış? 너희는 여호와의 책을 자세히 읽어보라. 이것들이 하나도 빠진 것이 없고 하나도 그 짝이 없는 것이 없으리니 이는 여호와의 입이 이를 명하셨고 그의 신이 이것들을 모으셨습니다. Rabbin kitabını okuyup araştırın. Bunlardan hiçbir eksik kalmayacak. Eşten yoksun hiçbir hayvan olmayacak. Çünkü bu buyruk Rabbin ağzından çıktı. Ruhu da onları toplayacak. 예, 저는 제가 이제 결혼을 했습니다. Ben evlendim. 결혼했고 evlenmiştim. 제 아내와 이제 수십 년을 같이 살았어요. Eşimle birlikte yıllarca yaşadım. 이제 하나님이 제 아내를 짝으로 주셨기 때문에 Tanrı eşimi bana eş olarak gönderdi. 둘이 살면서 행복할 때도 있고 Birlikte yaşarken mutlu olduğumuz 다툴 zamanlar 때도 da var. 있고 Tartıştığımız zamanlar da var. Kavga ettiğimiz zamanlar da 화날 var. 때도 있었습니다. Sinirlendiğimiz zamanlar da var. 하나님이 짝으로 정해 주셔서 Ama Tanrı beni onu eş olarak belirledi. 내 딸하고 아들은 태어나가 처음에 어릴 때 우리 집에 같이 살다가 자라면 자기 살 길을 가는데 Oğlum ve kızım dünyaya geldiler. Onlar artık büyüyünce kendi yollarında 제 ilerleyecekler. 아내하고 저는 이렇게 항상 같이 살죠. Ancak eşim sürekli benim yanımda, 그래서 sürekli 그걸 benimle 짝이라고 birlikte. 그럽니다. İşte biz buna eş 근데 diyoruz. 부부가 하나 짝이 돼서 이제 가정을 이루고 그러는데 Ya evli çift eş olarak bir aile kuruyorlar. 성경에도 짝이 있다는 거예요. Ya kutsal kitapta da eş var. 그 짝이 있다는 게 짝이 없는 것이 없다. Eşin olması demek eşinin olmadığı 그러면 짝이 söz yok. 없는 게 짝이야. Peki eş olan ne? 전 잘 몰랐어요. İşte ben bunu pek bilmiyordum. 그냥 창세기부터 요한계시록까지 쭉
읽었어요. Ya sadece yaratılıştan vahiye kadar sürekli 한국 okudum. 성경은 약 한 1800페이지쯤 되는데 Korece kutsal kitabı yaklaşık 1800 sayfadan oluşuyor. 제가 한 페이지는 약 한 2분쯤 걸려요. Ve her bir sayfa için ben 2 dakikamı harcıyorum. 그러니까 여러분 죄송합니다만 성경책 안 읽고 숫자만 계산한 것 같아서 죄송한데 Bunu tabii böyle bir hesaplama yaptığım için beni yanlış anlayabilirsiniz ama 1800페이지를 읽는데 3600분이 필요해요. 1800 sayfalık kitap için benim 3600 dakikaya ihtiyacım var. 3600분이면 시간으로 60시간인데 3600 dakika ise 60 saati ima 하루에 ediyor. 10시간씩 성경을 읽으면 Ya günde 10 saat kutsal kitap 6일 okusam 만에 성경을 한번 읽을 수 있어요. 6 günde kutsal kitabı bitirebiliyorum. 자주 그렇게 못했지만은 Bunu çok sık 한 yapamadım. 주간 동안 아무것도 안 하고 성경만 읽으면 신구약 한 번을 읽을 수 있어요. Bir hafta boyunca hiçbir şey yapmadan sadece kutsal kitap okuyarak eski ve yeni antlaşmayı 여러 okuyabiliyorum. 번 이제 여러 번 읽었습니다. İşte yani bu şekilde birçok kez kutsal kitabı 한 okudum. 신구약 10번쯤 읽어나니까 Eski ve yeni antlaşmayı 10 kere okuduktan sonra 성경 전체 윤곽을 조금 알게 되겠더라고요. kutsal kitabın genel çerçevesini anlamaya başladım. 30번쯤 읽으니까 Yaklaşık 30 kez okuyunca 참 재밌는 것은 çok enteresan olan şey 이해가 안 가는데 bazı bölümlerde anlam veremiyorum. 이해가 또 짝이 딱 나오는 거예요. Ama başka bölümlerde anlayabiliyorum ya. Tam 예를 들어 eş gibiler. 말하자면 Mesela 속죄 제사에 대해서 제가 연구를 하고 있는데 ben günah sunuları hakkında araştırma 레위기 yapıyordum. 4장에서 이렇게 시작해 27절에 보면 Leviler 4. bölümü şöyle başlıyor. 27. 만내 ayet. 평민의 하나가 여호와의 검령 중 27. 하나 보면 ayet. 허물이 있다가 Eğer halktan biri Rabbin buyruklarından birinde yasak olanı yapar, bilmeden günah işlerse suçlu sayılır. 그 범한 죄의 깨우침을 받거든 그는 흠없는 암염소를 끌고 와서 İşlediği günah kendisine açıklanırsa günahından ötürü sunu olarak kusursuz bir dişi keçi getirmeli. 그 범한 죄를 그것을 예물로 삼아 Elini günah sunusunun başına koymalı. 그 다음에 29절에 보면 Evet 그 29. ayet. 속죄제 희생의 머리에 안수하고 Elini günah sunusunun başına koymalı ve yakmalık sunularının 그러니까 kesildiği 우리가 yerde 이제 onu 속죄 kesmeli. 제사를 드릴 때 양이나 염소를 가져와서 Yani günah sunusunu sunarken keçi veya 두 koyun 손으로 양의 getiriyoruz 머리 안수를 한다는 거예요. ve elimizi sununun başına koyuyoruz. 여기에 궁금함이 생겼어요. İşte burada bir soru işareti belirdi. 보통 우리가 안수할 때는 그러면 목사가 될 때 안수를 하고 Burada yapılan ya vaftiz yani başa el 장로가 될 koymak 때 안수를 하는데 bir insan pastor olurken veya kilise ihtiyarı olurken 염소나 yapılıyor. 양의 머리에 왜 안수를 해? Ama neden keçinin veya koyunun başına el koyuluyor? 뭐 단순한 이야기지만은 Bu çok basitmiş gibi duruyor 궁금했어요. ama ben çok merak ettim. 양이 뭐야 목사 되는 것도 아니고 장로 되는 것도 아닌데 Ya buradaki keçi pastor veya ihtiyar oluyor değil. 분명히 해답이 있을 텐데 Ya bunun mutlaka bir 해답을 못 cevabı var. Ama ben bu cevaba ulaşamadım. 성경 전체를 다 읽어봤자 못 찾았어요. Kutsal kitabın tamamını okudum ama bir cevaba 그리고 ulaşamadım. 한세번 정도 다 읽어도 못 찾았는데 3 kere okuduktan sonra da bir cevaba ulaşamadım. 궁금한 건 네 번째쯤인가 네 번째가 네 번째쯤 됐을 때 성경 하나를 발견했어요. Ya 4. okuyuşumda bunun cevabını buldum. 레위기 16장 21절을 읽었는데 Levililer 16. bölüm 21. ayeti okudum. 그냥 지나갔는데 Bu ayeti birçok kez okumuştum. Öylesine geçmiştim. 안수하는 이야기가 나오고 Burada da elin başa koyulmasıyla alakalı bir şey vardı. 이유를 이야기하는 거예요. Ve elin başa koyulmasının sebebini de açıklıyordu. 16장 21절에 아론은 두 손으로 산년소의 머리에 안수하여 Leviler 16. bölüm 1. ayet 2 elini tekenin başına koyacak. 이스라엘 자손의 모든 불의와 그 범한 죄를 고하고 İsrail halkının bütün suçlarını, isyanlarını, günahlarını 그 죄를 açıklayarak 염소의 머리에 두어 미리 정한 사람을 광야로 보낼지. bunları tekenin başına aktaracak, sonra bu iş için atanan bir adamla tekeyi çöle gönderecek.
여기서 이제 뭐냐면 그냥 우리는 안수하는 거 양이나 염소 속죄제를 드릴 때 안수하는 것만 알았지. Ben günah sunusunda keçinin kurban olarak sunulduğunu 왜 biliyordum. 안수하는지 그 이유를 몰랐어요. Ya neden sununun sunulduğunu, neden başın, yani elin başa koyulduğunu bilmiyordum. 뭐 Ve bunu çok 양이나 merak etmiştim. 염소가 목사 되는 것도 장로 왜 안수를 해야지? Yani buradaki keçi veya koyun, pastör veya ihtiyar olacak 그걸 değil 뭐 ama 찾아서 neden başına 성경 el 찾아서 잘못 koyuluyor? 찾았습니다. Kutsal kitabı birçok kez okumuştum ama bunun cevabını bulamamıştım. 그 성경 전체를 한 몇 번 읽었는데도 Aslında onun ardından da birçok kez kutsal 몰랐는데 kitapları 오래 okudum. 지난 뒤에 저 레위기 16장 21절 해답이 나오는 거예요. Ama daha sonra Leviler 16. bölüm 21. ayette cevabını buldum. 여기 속죄 제사를 드릴 때 산 염소를 잡아서 속죄 제사를 드리는데 Bu sunu sunulurken canlı bir keçi getiriliyor. 살아있는 염소를 잡기 전에 Bu canlı kurban kesilmeden önce 안수를 하는 거예요. başına el koyuluyor. 저는 그 목사 될 때 장로일 때도 안수, 어떤 교회는 집사 될 때도 안수하는 경우가 있는데 Ya bazı kiliselerde pastörler, ihtiyarlar hatta kardeş olurken de el 병자기 koyuluyor. 기도할 때 안수를 할 때가 있죠. Bazen hastalığı için dua edilirken de hastanın başına el 염소의 안수 koyuluyor. 이해를 못했는데 Ya ben buradaki tekenin başa el koyma olayını anlayamamıştım. 21절을 읽으면서 Ama Levililer 16. bölümün 1. ayeti 그 okurken 이제 안수하는 이유를 정확하게 이야기하는 거예요. ya bu ayet kurbanın başına 이제 el 그 koymasının sebebini 속죄 제사할 때 açıklıyordu. 양이나 염소를 잡아 제사를 드리는데 Günah sunusu sunulurken keçi veya koyun 그 getiriliyor 양이 canlı bir 이제 şekilde. 죽기 전에 Bu koyun veya 먼저 keçi 제사를 ölmeden 하고 önce 우리 안수를 하는 거예요. kahin onun başına elini koyuyor. 그 전에는 레위기 4장 속죄 제사할 때 왜 안수한 이유가 없이 그냥 안수하고 그렇게 돼 있는데 Leviler 4. bölümde bunun sebebi açıklanmamıştı. Öylesine 이제 el başa koyulur 16장에 가서 이 denilmişti. 사실 안수함으로 말미암아 제가 염소의 머리에 넘어가는구나. Ama Leviler 16. bölümde anladık ki bu kurbanın başına elin koymasıyla günahlar keçiye veya 그러니까 koyuna 이제 geçiyor. 양이나 염소가 속죄 제사 들때 속죄 제물로 죽어야 하는데 Keçinin veya koyunun günah sunusunda kurban olarak ölmesi 이제 gerekiyor. 그 우리의 죄를 길머지고 가기 위하여 이제 그 머리 안수를 했다는 거죠. Ve bu hayvan bizim günahlarımızı üstlenmek için başına el koyuluyor. 만일에 속죄 제사 머리 안수를 하지 않고 제사를 드리면 양을 잡으면 Eğer koyunun başına el koyulmadan öylesine 속죄가 안 öldürülürse 되는 거예요. o günah bağışı 양이나 염소가 gerçekleştirilmiyor. 죄를 대신 길머지고 이제 죽어야 속죄가 되는 거죠. Bu koyunun, bu keçinin günahı üstlenerek ölmesi gerekiyor. 성경이 이렇게 짝이 돼 가지고 레위기 4장에 도저히 이해하지 못했던 걸 16장에 가서 이해할 수 있도록 돼 있는 거예요. İşte kutsal kitabın böyle eşleri var. Leviler 4. bölümde anlamadığım bir şey Leviler 16. ayette 그 anlayabiliyorum. 성경을 읽으면 성경이 짝이 없는 게 하나도 없고 전부 다 짝이 연결되는 걸 발견했을 때 성경에 대한 지금까지 이해할 수 없었던 새로운 세계를 발견하게 되는 거죠. Ya kutsal kitapta daha önce hiç anlayamadığım şeylerin eşini bularak 그저 yeni 안식일에 şeyleri 대한 이야기도 keşfedebiliyorum. 그래요. Şabat günün hikayesi de 하나님 öyle. 엿새 동안 천지를 창조하셨다. Tanrı 6 gün boyunca bu dünyayı 안식일은 yarattı. 무슨 일이라도 하지 마라. Bu yüzden Şabat gününde hiçbir şey 네 yapmayın. 아들이나 딸이나 Senin oğlun, kızın, kölen, 문화 유하는 객이나 yabancılar, misafirler, 어느 누구도 안식일은 일을 하지 마라. kim olursa olsun Şabat gününde çalışmasın. 그래서 우리는 그냥 안식일을 일을 안 하면 안식일을 잘 지키는 거 하나님의 축복받는 것이 그렇게 생각을 했습니다. Biz bu yüzden öylesin tamam Şabat gününde çalışmazsam bereketleneceğim diye 근데 düşünmüştük. 성경 짝을 찾아서 읽어보면 Ama kutsal kitaptaki eşlerin 안식일을 eşleri 지키는 bularak 안식일을 일을 okursak 하지 않는다. 그거하고 전혀 다른 어떤 뜻이 있는 거예요. ya bu Şabat günün arkasında yatan çok daha farklı bir anlam var. 그래서 저는 성경을 계속해서 읽었어요. Bu yüzden ben kutsal kitabı sürekli 10번 okudum. 읽고 10 kez okudum, 20번 읽고 20 kez 30번 okudum, 읽고 30 kez 40번 okudum, 읽고 40 kez okudum, 10번 읽고 50 kez okudum, 한 70번, 80번쯤 읽어갈 때에 70 kez, 80 kez okuduğumda 점점 읽으면 읽을수록 연결되는 부분들을 정확하게 이해할 수 있어요. okuyup okudukça birbirine bağlanan Tanrı'nın sözlerini anlayabildim. 그 십계명에서
율법을 지키라고 이야기합니다. 10 buyrukta Şabat günü yerine getirmesini 근데 söylüyor. 성경 다른 데만 전혀 다르게 얘기합니다. Ama kutsal kitabın bazı yerleri çok farklı söylüyor. 로마서 8장 1절에 Romalılar 8. bölüm 1. ayet. 그러므로 그리스도 예수 안에 이제 결코 정죄함이 없나니. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlara hiçbir mahkumiyet 그리스도 yoktur. 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법에서 너를 해방하였습니다. Çünkü yaşam veren ruhun yasası Mesih İsa sayesinde beni günahın ve ölümün yasasından 자, özgür 여기 kıldı. 생명의 성령의 법이 있고 죄와 사망의 법이 있는데 Burada yaşam veren ruhun yasası var. Aynı zamanda günahın ve ölümün yasası var. 죄와 사망의 법은 뭘 가리키는가? Ölümün ve günahın yasası neyi 율법을 가리킵니다. ima ediyor? Kutsal yasayı ima ediyor. 율법은 우리를 죄인을 만들고 사망을 당케 합니다. Kutsal yasa bizi günahkar yapıyor, bizi ölüme götürüyor. 시내 산에 올라갔었는데 Musa Sina Dağı'na çıktı. 1400 BC 1491년이라고 그러죠. Milattan önce 1800 1491년 1400 이집트에 yılları 나온 diyorlar. 일이 있습니다. Bu yıllar İsrail halkının Mısır'dan çıktığı 그들이 이집트에 yıllardı. 나와서 홍해를 건넌 뒤에 바로 시내 산 밑으로 갔습니다. İsrail halkı Mısır'dan çıktıktan sonra Kızıldeniz'ini 하나님 geçip 모세를 Sina Dağı'na 꼭대기로 geldiler. 불러올렸습니다. Tanrı Musa'yı Sina Dağı'nın tepesine çağırdı 계명을 주었습니다. ve ona 10 buyruğu verdi. 근데 여러분 이 이야기 조금 더 자세히 읽어보면 재밌는 게 Ancak olaylara biraz daha yakından baktığımızda enteresan olan şey 십계명을 출애굽기 20장에서 나오는데 bu 10 buyruk Mısır'dan çıkış 출애굽기 20. bölümde 20장 karşımıza 나오기 çıkıyor. 전에 출애굽기 19장에 보면은 Mısır'dan çıkış 재밌는 19. 이야기가 나와요. bölüme bakınca 자, 우리 çok tuhaf 출애굽기 şeylerle 19장을 한번 karşılaşıyoruz. 찾아봅시다. Mısır'dan çıkış 19. bölüme bakalım. 출애굽기 19장 Mısır'dan çıkış 19. bölüm. 5절 5. ayet. 세계가 다 내게 속하였나니 너희가 내 말을 잘 듣고 내 언약을 지키면 너희는 열국 중에 내 소유가 되겠고 Şimdi sözümü dikkatle dinler. Anlaşmamı uyarsanız bütün uluslar içinde öz halkım olursunuz. Çünkü yeryüzünün tümü benimdir. 다음에 너희가 내게 대해 제사장 나라가 되며 거룩한 백성이 되라. 6. 되리라. ayet. 너는 이 말을 이스라엘 자손에 구할지니라. Siz benim için kainlerin krallığı, kutsal ulus olacaksınız. İsraillere böyle söyleyeceksin. 율법을 다르게 말은 언약이라 약속이라고 그럽니다. Kutsal yasanın diğer adı antlaşmadır. 왜 율법을 언약이라고 말하냐면은 Peki kutsal yasanın diğer adı neden 하나님 antlaşmadır? 율법을 주시기 전에 우리에게 약속을 했어요. Çünkü Tanrı bu antlaşmayı verirken 네가 bizimle 이 bir 법을 다 bize söz 지켜가면 verdi. Siz bütün sözümü dikkatle 들어와도 dinlerseniz, 복을 받고 antlaşmamı 나가도 uyarsanız, 복을 받고 içeri girerken de 안주거리 dışarı 복을 받고 çıkarken de 내 evinizdeki 자손이 her 복을 şey, 받고 soyunuz, 고양이 복을 받고 hayvanlarınız, 문화 유하는 객이 복을 받고 evinizdeki misafirler bereketlenecek. 그러나 그걸 지키지 못하면 Ancak antlaşmama 반대 uyamazsanız, 들어와도 저주 tersine 나와도 evime 저주, girerken de, 또 dışarı 반대편에 çıkarken de, 저주, evinizdeki 고양이 her 숲에서 şey, 저주라는 hayvanlarınız, misafiriniz hepsi 율법을 lanetlenecek. 완전히 지키는 한 명도 없어요. Ancak bu dünyada kutsal yasayı mükemmel bir şekilde geçen tek kişi bile yok. 시내산은 물 쉽게면 2개 돌판을 가지고 산에 내려왔어요. Musa, Tanrı'nın verdiği 2 taş levhayla dağdan inmişti. 내려왔는데 산 아래는 무슨 일이 일어났냐면은 Dağdan indiğinde dağın altında ne 모세가 yaşanıyordu? 하나님의 인도를 받아서 시내산 꼭대기에 올라갔는데 Tanrı'nın yönlendirmesiyle Musa Sina Dağı'na çıkmıştı. 40일이 지나도 모세 소식이 없는 거예요. Ama 40 gün geçmesine rağmen insanlar Musa'dan haber alamıyorlardı. 한 열이나 일주일 있다 내려올 줄 알았는데 Yani Musa'nın 10 gün ve 20 gün sonra ineceğini 40일대도 안 düşünmüşlerdi. 내려오는 Ama 40 gün geçtiğinde beni Musa'yı hala aralarını görememişlerdi. 10 gün beklediler Musa inmedi. Yarım ay beklediler inmedi. 30 gün, 40 gün Musa hala ortalıklarda yoktu. 우리 모세가 어떻게 된지 모르겠다. Aşağıdakiler düşündü. Musa'nın başına ne geldiğini 우리를 bilemeyiz. 인도하던 모세가 없어졌으니까. Bizi yönlendiren yani liderimiz Musa 아마 그들은 산에 가서 ortadan 40년 yok olduğuna göre 죽었던 줄 알았어요. büyük ihtimalle 40 gün boyunca ortalıklarda 그래서 olmayınca 우리가 Musa'nın öldüğünü 우리 인도할 düşündüler. 신을 만들자. Bu yüzden artık bizi yönlendirecek olan yeni bir 전부 다 Tanrı 금을 yaratalım. 모아가지고 Etrafındaki bütün altınları toplamışlar. Altından
dana 이제 yapmışlar. 아론은 이스라엘 백성이 광야 이끌어야 하는데 지금까지 모세가 하나님 인도를 따라 이끌었는데 Ya Harun'u o zamana kadar Musa 이제 이스라엘 yönlendirmekteydi. 백성들이 마음을 모아서 구신점이 필요하다고 해서 Bu İsrail halkının yüreğini toplayabilecek yeni bir şeye ihtiyaç duydu. Bu yüzden altından dana 모세가 yaptı. 내려오는 날에 Musa'nın tam da indiği gün 금송아지가 태어난 저 기념 행사를 해요. altından dananın doğduğu günü 자, 너희 이스라엘을 kutlamaktalardı. 내 이끌어내 준 너희 신이다 금송아지로. Dediler ki işte bizi Mısır topraklarından 그 çıkaran 모세는 altın 시케면 dana. 두 개의 돌판을 가지고 왔는데 Musa tam da 2 taş levhayla insanların 내 arasına 앞에 당신을 gelmişti. 두지 말라. Bu yasaya göre ne? 우상을 만들지 말라. Kendinize başka putlara 하나님 여호와 tapınmayın, 이름 başka 망령되이 걸지 tanrıya 말라. tapınmayın, 안식일에 Tanrı'nın 거룩하게 ismini 지키라. kötü kullanmayın, 내 şabat 부모를 gününü kutsal 공경하라. anımsayın, yerine getirin, ailenize 살인하지 saygı 말라. duyun, 간음하지 말라. adam 거짓말하지 öldürmeyin, 말라. hırsızlık 거짓말하지 yapmayın, 말라. zina etmeyin, 탐내지 yalan 말라. söylemeyin, açgözlük yapmayın. 근데 내 앞에 당신을 두지 마라. Ancak başka tanrılara tapınmayın, başka putlara tapınmayın. 두 개의 법을 어겼어. Çoktan 2 yasaya aykırı 막 gelmişti. 산에 내려온다. gelmişlerdi 중간에 bu halk. 떠드는 소리가 나요. Musa dağdan inerken bu 여호수아가 insanların 말해요. seslerini 둘이 işitti. 싸우는 소리입니다. Onlar kavga ediyorlar. Musa 내가 dedi ki 듣기는 싸운 소리도 아니고 onlar ne kavga ediyorlar? 노래 소리다. Onlar şarkı söylüyorlar. 와서 보니까 Geldi, 송아지를 만들어 놓고 o altından dana yapmışlardı. Sunu sunmaktalardı. 내 앞에 다른 신을 두지 마라. Başka tanrılara tapınmayın. 우상을 숨기지 마라. Kendinize başka put yapmayın. 율법이 내려오는 그날부터 두 가지 법을 범했기 때문에 Ve kutsal yasın indiği o ilk günden 2 yasaya aykırı gelmişlerdi. 깨뜨려버렸어요. Bu yüzden Musa 2 taş levhayı yere bıraktı ve kırdı. 이스라엘에서 율법을 깨뜨렸으니까. İsrail halkı çoktan bu yasaya aykırı gelmişlerdi. 남을 수가 없는 거예요. Ya bu 2 taş levha var olmaya devam ederse İsrail halkı yaşayamazdı. Bu yüzden 날 금송아지마다 3,000명이 yasanın indiği ilk gün 3000 kişi hayatını kaybetti. 그래서 율법을 다르게 말 죄와 İşte 사망의 bu yüzden kutsal yasanın diğer adı günahın ve ölümün yasasıdır. 가늠한 여자가 율법을 재판하니까 Zina 돌에 ederken 맞아 yakalanan 죽어야 돼요. kadın kutsal yasaya göre taşlanarak ölmek zorunda. 그 가늠한 여자를 죄인을 만드는 율법이 죄인을 만들고 사망을 막 죽일 Bu 수밖에 kadını 없게 돼. günahkar yapan günahın ve ölüm yasası olan kutsal yasaydı. 율법은 죄와 Evet, kutsal yasa 사망의 günahın ve ölümün yasasıdır. 근데 이제 그러기도 우린 열심히 그걸 Biz 지키려고 elimizden 하는데 geldiğince bunu yerine getirmeye çalışıyoruz. 이제 인류 가운데 그걸 Ama bu 정확히 insanlık tarihinde tek kişi bile bu kutsal yasayı yerine getiremedi. 자 이제 우리가 보통 Biz 교회 kiliseye 가면은 gittiğimizde biliyorsunuz ilahiler var. 찬송가 읽으면 제일 앞부분에 주기도문 İlahiler kitabın en önünde de elçilerin inanç bildirgesindeki Rabbin duası var. 그래서 우리가 예배 마치고 막 주기도문으로 예배 마치면 잘 İbadet 나오는데 bittikten sonra da Rabbin duasını ezberliyorlar. 언제부터 주기도문 사도신경을 외우기 시작했는지 모르지만 İnsanlar ne zamandan itibaren elçilerin inanç bildirgesindeki Rabbin duasını ezberlediler 마태 bilmiyorum. 산상복음에 보면 예수님은 주기도문 산상복음 외우는 거 싫어하셨어요. Ama kutsal kitaba baktığımızda İsa Mesih bu Rabbin duasını okumasını sevmiyordu. 너희가 기도할 때 주원 부원하지 마라. Siz dua ederken belirli kalıplara bağlı kalmayın. 하고 그렇게 하지 마라. Ya az önce söylediğinizi tekrar 말을 많이 söylemeyin. 하는 게 아니다. Önemli olan çok konuşmanız 그 değil. 예수님은 그 우리에게 이렇게 기도할 때 이런 방법으로 기도하는 거 가르쳤지 그걸 외우라고 하신 건 아니에요. İsa Mesih dua ederken şöyle metotlarla dua edin diye öğretmek istedi. Bunu ezberleyin 하나님의 우리 demedi. 아버지 이름을 거룩히 하시면 나라의 마음의 뜻이 하늘에다 뭐 주주 외우는 건데. Ya Tanrı babamızın adıyla şöyle böyle falan diye insanlara 자, 언제 ezberliyorlar bunu. 우리가 죄를 지은 자를 용서해 주었습니까? Tanrı ne zaman insanları günahlarından 죄를 지은 kurtardı? 자를 용서해 주도 않고 내가 우리가 죄 지은 자를 용서해 주고 우리 죄를 사해 주십시오. Daha günahlar yıkanmamışken insanlar Rabbim lütfen günahlarımızı yıka. 말도 안 되는 이야기. Bu aslında saçmalık. 오늘 우리에게 일용할 양식을 주옵시고 Rabbim lütfen bize yiyecek ver. 양식이 없을 때 일용할 양식을 주옵시고 양식이 있는데 일용할 양식을 주옵시고 Yiyecek yokken yiyecek verilmesi için dua edilebilir ama yiyecek 사실 varken 예수 insanlar 그 neden yiyecek için 말씀하실 dua 때 왜 그런 ediyorlar? 말씀하셨냐면 İsa Mesih bunları söylerken neden söyledi? 막 기도를 길게 막 오래 하는 거 막 그래 좋아하는 막 그래 하는 게 아니고 Ya dua uzun uzun ezberlenerek kalıplar 물론 içerisinde böyle olsun istemedi. 1시간 2시간 하는 것 뭐 na쁘다는 얘기는 아닙니다. Tabii ki de burada anlatmak istediğim şey kutsal ruh sizi 그럼 yönlendirirse uzun uzun 마음없이 막 yapabilirsiniz. 기도를 쭉
거룩하는 그것들 하나님 주는 기뻐하지 않는다는 얘기입니다. Ama öylesine bir resmiyetten veya herhangi bir kalıba bağlı kalarak uzun 그러니까 uzun 이제 dua 우리가 etmenizi istemiyor. 부원하는 기도를 하지 마라. Ya öylesine boş sözlerle dua etmeyin. 예배 저희들이 옛날에 자주 예배 마칠 땐 주기도문으로 배하겠습니다. Eskiden kilisedeyken sık sık Rabbin duasıyla bu Ençil İnanç Bildirgesi'ndeki bu yazılara göre ibadeti bitiriyorduk. Oraya baktığımızda 거룩한 공회와 orada kutsal Hristiyan birliği diye bir şey 거룩한 var. 공회란 말은 거룩한 캐토릭 처치를 믿는다 이런 말. 오라다키- 가톨릭 교회를 믿는다. Oradaki kutsal birlik demek kutsal Katolik Kilisesi demek. 장로교인들이 그거를 읽고 감리교도 읽어요. Ama Presbiteryen kiliseleri, birçok Metodist kiliseleri bunu okuyorlar. 그리고 이제 그 다음에 찬송가 뒷부분에는 İlahi kitabın en arka 마지막 tarafında 그 페이지에 뭐가 나오냐면 en son 십계명이 sayfasında 나와요. en son sayfasında 10 buyruk karşımıza 내 çıkıyor. 앞에 다니시는 두지 마라 너를 우상을 섬기지 말라 뭐 하는 여호와 이름 망령 쭉 일곱 아홉 열 가지 법이 나와요. Kendinize başka tanrı edinmeyin, puta tapınmayın, bunun gibi şeyler yazılı. 자, 여러분 이거 잘 알아야 합니다. Bunu çok iyi 그 bilmeniz 매 gerekiyor. 주일마다 십계명 봉독하는 교회들이 있어요. Ya her hafta pazar günü 10 buyruğu okuyan, ezberleyen 하나님의 kiliseler var. 성경에 그 있는 십계명을 외우는 걸 좋아하실까요? Peki Tanrı 10 buyruğun ezberlenmesinden hoşnut 법으로 mu? 세우긴 했지만은 Evet, 10 buyruğu veren Tanrı'ydı. 하나님이 십계명 돌판을 두 개 새긴 것을 Tanrı'nın 10 buyruğu iki taş levha yazmasının sebebi 법계 안에다 집어넣고 antlaşma sandığı içerisine koyup 덮으라 그랬어요. kapağını 그 kapatın 뚜껑 dedi. 이름이 뭐냐면은 Peki bu kapağın ismi nedir? 그 속죄소라 그래. Bağışlanma kapağı. 예, 그 속죄를 속하는 장소라 그래. Ya günahın bağışlandığı kapak. 그 다음에 저 자비의 자리. Aynı zamanda merhamet Tabii kapağı efendim. olarak da, merhamet yeri Ve- olarak da biliniyor. Neden? 왜 십계명 뚜껑이 자비의 자리입니까? Neden antlaşma sandığın kapağı merhamet yeri veya bağışlanma 자, kapağı 여러분 olarak biliniyor? 십계명이 나오면은 10 buyruk 십계명 çıktığında 앞에서는 긍휼이나 자비를 베풀 수가 없습니다. ya bu 10 buyruğun yazılı olduğu iki taş evanın önünde hiçbir 그 merhamet yoktur. 십계명을 덮고 뚜껑을 덮어야 Bu iki taş levhanın üzeri kapanmalı ki 우리가 긍휼을 베풀고 자비를 베풀 수 있어요. Tanrı bize merhamet 그래서 verebilir. 아무도 십계명 열어보지 못하게 했어요. Bu yüzden Tanrı hiç kimse bu kapıyı açmasın 그다음에 그 istedi. 십계명 그 법계 위에 천사가 날개를 펴서 이렇게 덮어 양쪽에서. Aynı zamanda bu kapağın üzerine iki melek kanatlarıyla sandığın üzerini kapatıyor. Melekler kanatlarını açmış, kapağı kapatıyorlar. Neden? 뚜껑 열지 마라. Kapağı açmayın diyor. 탁 덮어요. Üzeri kapatılmış. 그 열어보면 안 돼요. İçeriye asla bakmamalısınız. 이스라엘 백성들이 İsrail halkı 불에 잡고 싸우다가 Filistlere karşı 전쟁에 savaşırken 졌어요. yenildiler. 그래서 법계를 가져왔어요. Bu yüzden Filistler antlaşma sandığını getirdiler. 근데 막 이스라엘 백성에 들어와서 야 우리 이겼다 막 저는 막 떠들었어요. O Filistliler çok sevindiler. Bir savaşı yendik, savaşı yendik 그래서 diyerek. 군인들 전쟁하다 보니까 이스라엘에서 막 함성이 들리는 거예요. Sonra Filistler savaşlarken İsrail halkının çığlıklarını duydular. Ne oluyor diye baktılar. 신의 개가 돌았다는 거죠. Ya Tanrı'nın antlaşması girmiş. 불의 사람들이 겁을 먹었어요. Filistler korktular. 아, 저 신을 우리가 어떻게 이기지? Ya biz Tanrı'yı nasıl yeneceğiz ki? 야, 우리 용감하게 싸우자. Cesurca 이스라엘 savaşalım. 종이 되면 안 되니까. İsrail halkının kölesi olmamalıyız. 불의 사고가 불에서 이스라엘이 졌어요 전쟁. Ama İsrail halkı yenildi. 법계가 뺏겼어요. Ya antlaşma sandığı ellerinden alındı. 세상에. 그래서 법계를 갖다가 다원 신당에 갖다 세워 놓으니까. Antlaşma sandığını diğer tanrıların yanına götürdüler. Kendi 다원 tapınaklarına. 신당이 그 다원상이 법계 앞에 절을 하고 있어요. Daha ertesi gün diğer tanrı putlarının yani diğer putların antlaşma sandığı önünde 그 eğildiğini 도저히 그 gördüler. 다음에 막 법계가 원하는데 불에서 막 재앙이 내겨 연병이 생기니까. Antlaşma sandığını aldıktan sonra sürekli felaketler, hastalıklar dönmeye başladı. 저 술에 실고 이스라엘 땅으로 보냈어요. O yüzden antlaşma sandığını arabaya koydular ve İsrail'e geri gönderdiler. 기럇 여아림 사람들이 그 법계를 맞았는데 Oradaki Beşemeşliler sandığı aldılar. 그들이 법계를 열어봤어요. Beşemeşliler kapağı açtılar. 얼마 안 되는데 Açmamaları 이걸 gerekiyordu. 보는 동안에 5만 70인이 죽어요. Açtıklarında ise 50 binden fazla insan hayatını kaybetti. 하나님은 여러분이 십계명을 읽고 봉독하고
열심으로 외우고 별로 좋아 안 하십니다. Ya Tanrı sizin 10 buyruğu ezberleyip aklınıza tutup sürekli bunu yerine 율법 getirmenizden hoşnut değil. 십계명을 가지고 재판하면 여러분 다 저주와 멸망을 받기 때문에 Çünkü 10 buyruğa göre yargılandığınızda hepiniz lanet altındasınız. 십계명을 그 법궤 안에 집어넣고 뚜껑을 닫게 했습니다. Bu yüzden Tanrı 10 buyruğun yazılı olduğu iki taş ev ve antlaşma sandığı içerisinde koydu ve kapağı kapattı. Melekler üzerinde kanatlarıyla kapağın açılmaması için 법궤를 duruyor. 만드는 거 보면은 Antlaşma sandığı nasıl yapıldığını görmüştüm. 이래 쏘가지고 있는 거였어요. Ya bazı resimlerde meleğin böyle öne baktığını görüyorum. 그 미술적으로 좀 좋은지 몰라도 그 법궤를 그 뜻의 천사가 이렇게 이 날개로 그 덮으란 걸 뚜껑을 열지 못하게 한 거예요. Ya melekler belki de bilmiyorum sanatsal anlamda iyi bir anlam taşıyor olabilirler ama o kapak üzerindeki melekler kapak açılmasın diye orada duruyorlar. Kapak açılırsa 십계명이 나오고 10 buyruk ortaya çıkar. 십계명이 나오면 10 buyruk 그 법궤로 insanlar önüne 처벌을 çıkarsa 받아야 하니까. 10 buyruğa göre insanların 법을 yargılanması 어기는 아무도 gerekiyor. 없으니까 Ve 10 buyruğu yerine getirebilecek hiç kimse yok. 저주를 받을 수밖에 없는 거예요. Herkes lanetlenmek zorunda. 그래서 주님은 하나님은 우리가 정말 법궤를 율법을 보고 읽고 그거 싫어하셨어요. O yüzden Tanrı bizim kutsal yasaya bakıp kutsal yasayı Roma서 ezberleyip 8장 bunun gibi şeylerden 1절에 hoşlanmıyordu. Romalılar 8. 그러므로 bölüm 그리스도 예수 안에 이kinci 있는 자 ayette 결코 정죄함이 없나니 çünkü yaşam veren ruhun yasası 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 죄와 사망의 법을 해방했어요. çünkü yaşam veren ruhun yasası Mesih İsa sayesinde beni günah ve ölüm yasasından özgür kıldı. 생명의 성령의 법은 Yaşam veren ruhun yasası 예수님의 성령을 우리 마음에 주어서 우리가 받은 성령을 말합니다. İsa Mesih'in bize kutsal ruhu vermesiyle elde ettiğimiz 죄와 yasadır. 사망의 법은 ölümün ve günahın yasası ise 율법을 말합니다. kutsal yasadır. 그래서 우리가 생명의 성령의 법이 들어와서 Yaşam veren ruhun yasası içerimize 율법을 대고 girerse 율법을 밀어내서 ve kutsal yasayı geriye 우리 çekerse 죄와 율법 사망의 법 율법을 해방시켜야 죄 사함을 받을 수가 있는 거예요. günahın ve ölümün yasası geriye çekilirse ancak o zaman günah affını alabiliriz. 가늠한 여자 가늠하다 잡혔습니다. Zina ederken yakalanan bir 수간 kadın vardı. 바리새인들이 데리고 왔어요. Ferisiler bu adamı İsa Mesih'in önüne 예수님께 çıkardılar. 말했습니다. İsa Mesih'e söylediler. 뭐라고 말했습니까? Ne dediler? 이 여자 가늠하던 현장에 잡혔습니다. Bu kadın zina ederken 모세 yakalandı. 율법이라는 돌로 치라고 했습니다. Musa'nın yasasına göre bu kadın taşlanarak Şimdi ölmesi öyle gerekiyor. Rabbi sen ne dersin? 자 거기서 예수님의 심판이 있고 모세 율법이 있는데 Orada Tanrı'nın yargısı var. Musa'nın 모세 yargısı var. 율법이라는 돌로 치라고 말했어요. Musa'nın taş levhasına göre taşlanarak ölmesi 새로운 gerekiyor. 법을 땅방에다 기록해요. Ama İsa Mesih yeni bir antlaşma yazıyor toprağa. 십계명은 하나님이 손가락으로 쓰셨어요. 10 buyruk Tanrı'nın parmaklarıyla yazılmıştı. Taş levha üzerine 생명의 yazılmıştı. 성령은 옛 손가락으로 땅에다가 글씨 쓰셨어요. Yaşam veren ruhun yasası yani İsa Mesih'in antlaşması 그건 ise 예레미야 toprağa 31장 yazıldı. 31절 이하에 보면 Yeremye 31. bölüm 31. ayete 거기에 baktığımızda 새 언약을 세운다고 하는 약속이 있는 거예요. orada yeni bir antlaşma yapacağım günler geliyor diye bir ayet var. 다 돌에 맞아 죽을 수밖에 없어. Yasaya göre hepimizin taşınarak ölmesi gerekiyor. 다 저주를 받아야 돼요. Yasaya göre cennete gidebilecek hiç kimse yok. Herkes lanet altında. Bizim yaşamamız için 로마서 8장 1절에 Romalılar 8. bölüm 1. 또 ayet 예수 안에 내 결코 정죄함이 없나니 böylece Mesih İsa'ya ait olanlar artık hiçbir mahkumiyet yoktur. 그리스도 예수 안에 새 언약이 결정이 된 겁니다. İsa Mesih içerisinde yeni bir yaşamın 그 antlaşması 새 var. 언약은 내가 그들의 죄악을 사고 다진 그 죄를 기억지 아니하리라. Ve bu antlaşma diyor ki bundan sonra suçlarını bağışlayacağım, 자, günahını artık 율법 anmayacağım. 전체로 우리가 율법을 지켜서 되는 거 아닙니다. Bizim aklanmamız asla İyi, kutsal 우리 yasayı 율법을 getirmekle olmuyor. 어겼습니다. Biz çoktan kutsal yasaya 율법을 karşı 재판 aykırı 다 geldik. 저주를 받고 멸망을 받습니다. Kutsal yasaya göre hepimizin lanetlenmesi ve mahvolması gerekiyor. Bu yüzden bizim yeni bir antlaşma 제법이 ihtiyacımız 예레미야 var. 31장 31절에 보면은 Yeremye 31. bölüm 31. ayette 내가 그들의 죄악을 사하고 34절입니다. 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. 34. ayet. Çünkü suçlarını bağışlayacağım, günahlarını artık anmayacağım 여호와의 말이. diyor Rab. 이제 이 법을
예수님 손가락에 땅에 기록하시면서 만드신 것입니다. İşte İsa Mesih bu yasayı parmaklarıyla toprağa yazarak 그런데 율법만 oluşturdu. 아는 사람은 오늘 율법 아래 매일 종론하며 주여 죄인입니다. 그 소리밖에 할 수가 없습니다. Kutsal yasanın geriye altındaki olan insanlar Tanrı'ya Rabbim lütfen affet diye dua 가늠한 ediyorlar. 여자가 간음을 했습니다. Zina ederken yakalanan bir kadın 근데 vardı. 여러분 율법으로 재판하니까 Kutsal yasaya göre yargılanınca 그냥 돌로 쳐 죽이라는 bu 거예요. kadının taşınarak ölmesi gerekiyor. 그래 서기관들 바리새인들이 왔어요. Evet, kutsal yazmanlar, Ferisiler 그러면 İsa 예가 Mesih'in önüne 현장에 çıktılar. 잡혔습니다. Bu kadın zina ederken 모든 yakalandı. 율법이냐 돌로 치라 Musa'nın 명하였거니와 yasasına göre taşınarak ölmesi 선생은 gerekiyor. 어떻게 말하겠나이까. Rabbi sen ne diyorsun? 예수님께 말씀했어요. İsa Mesih dedi ki 말씀하는 손가락 땅에 글 실었어요. aslında bir şey söylemedi, ilk önce parmaklarıyla toprağa bir şeyler yazdı. 성경에서 하나님이 손가락 글 씻은 딱 두 번 나옵니다. Kutsal kitapta Tanrı'nın yere yazı yazdığı sadece 2 yer var. 어디 나오냐 하면 Nerelerde var? 십계명 돌판 쓸 때 하나님이 손가락으로 써요. 10 buyruğu taş levha yazarken Tanrı bizzat parmaklarıyla 그다음에 yazdı. 예수님의 땅에 글 씻어 그때 손가락으로 써요. Aynı zamanda İsa Mesih toprağa yazı yazarken yine 어떤 orada 사람 다니엘서에라는 뭐 손이 나타 벽에 글 씻은 그것은 Daniel kitabında bazı insanlar orada bir parmak ortaya çıktı, duvara yazı 하나님의 yazdı. 사람의 손이 diyor. 썼다고 기록돼요. Yani bu Tanrı'nın insanı yazı yazdı. 다니엘서 그렇게 기록돼요. Daniel kitabında böyle yazılı. 하나님이 글 씻은 첫 번째 쓰실 때 십계명 법을 썼고 Tanrı ilk yazı yazarken 10 buyruğu taş levha üzerine 두 yazdı. 번째서 새 언약을 쓰셨는데 İkinci olarak da yeni antlaşmayı yazdı. 예레미야 31장 34절에 보면 Yeremye 31. bölüm 34. ayette 내가 그들의 죄악을 사하고 다시는 그 죄를 기억지 아니하. 이것이 새 언약입니다. çünkü suçlarını bağışlayacağım, günahlarını artık anmayacağım diyor Rab. 자, 이제 İşte bu yeni 여러분들이 antlaşmadır. 똑같이 죄를 지었는데 Ya siz de aynı şekilde günah işlediniz. 율법엔 긍휼도 없고 Kutsal yasada merhamet 용서도 yok, 없고 af yok, 저주뿐입니다. sadece lanet var. 오늘 이 자리에 온 여러분들 어느 누구를 물러나하고 Burada olan herkes kim olursa olsun 율법으로 저 심판을 받으면 kutsal yasaya göre yargılanırsa 멸망을 당하고 저주를 받아야 합니다. herkes lanetlenmek ve mahvolmak zorunda. 예수님 손가락에 기록하신 새 언약으로 심판을 받으면 Ama İsa Mesih'in parmaklarıyla yazmış olduğu yeni antlaşmaya göre 그 yargılanırsa 언약은 뭐라고 되어 있습니까? bu antlaşmaya göre ne denildi? 내가 그들의 죄악을 사하고 Ben çünkü suçlarını 다시는 그 bağışlayacağım. 죄를 기억지 아니하리라. Günahlarını artık 그 anmayacağım. 가늠한 여자가 십계명 율법으로 재판만 돌에 맞아 죽어야 하는데 Zina ederken yakalanan kadının kutsal yasaya göre taşınarak ölmesi 예수님의 gerekiyordu. 언약 하나님의 약속의 법으로 보면은 Ama Tanrı'nın yeni antlaşmasıyla baktığımızda 이것이 새 언약이라는 것이. işte bu yeni antlaşmadır. 이 새 언약으로 심판을 받으면 Bu yeni antlaşmaya göre yargılanırsa 내가 그들의 죄악을 사하고 çünkü suçlarını bağışlayacağım, 다시는 그 죄를 기억지 아니하리라. günahlarını artık anmayacağım 여호와의 말이니라. diyor Rab. 자, 이제 우리는 안식일에 대한 이야기를 하는데 Biz Şabat günü hakkında 안식일 bahsediyoruz. 이야기를 조금 더 계속 하려고 합니다. Şabat günü hakkında biraz daha anlatmak 자, istiyorum. 안식일에 대한 이야기는 우리가 10계명 제4계명에 나오죠. Şabat günü nerede yazılı? 10 buyrukta yazılı. 안식일을 기억하여 그 날을 거룩하겠지. Şabat gününü 예수 anımsa, 또한 내 힘써 모든 kutla. 일을 하고 6 gün boyunca 제7일을 하는 elinden gelen 여호와의 bütün işi yap. 안식일이죠. Ama 7. gün 아무 일도 dinlen. 하지 말지니 Hiçbir şey yapma. 내 자신이나 자식이나 Ya kızın, 남종이나 여종이나 kızın, 문화 oğlun, 유한은 kölen, 아무 일도 하지 마. misafirlerin, ya hiç kimse çalışmasın. 안식일에 일을 하면 안식일을 범하는 것이기 때문에 Şabat günde çalışan, Şabat günü aykırı gelmiş olur. 정확한 안식일 금요일 저 해질 때부터 토요일 해질 때는 그때는 무슨 일이라도 하면 안 됩니다. 이게 안식일입니다. Gerçek Şabat günü, Cuma günü güneş batarken, Cumartesi başlar ve 자, Cumartesi 그럼 günü 우리는 güneş batana kadar devam 안식일에 eder. 다른 짝을 찾아야 합니다. Biz bu Şabat gününün diğer eşini bulmalıyız. 안식일 그 한쪽만 보고 율법 10계명만 보지 말고 Sabat günü, yani kutsal yasanın sadece tek 다른 tarafına 데 찾지 bakmamalıyız. 말고 Başka bir yerde 이스라엘 aramamalıyız. 법에도 말고 İsrail yasalarını, 미국 sadece 법도 말고, İsrail yasalarını ve Amerikan 한국 법도 yasalarına, 말고, Kore yasalarına bakmamalıyız. Anladınız mı beni? 성경에서 안식일에 다른 걸 하나 찾아야 돼요. Kutsal kitap içerisinde Şabat gününün eşini bulmalıyız. Şabat gününün 근데 여러분 çiftini 참 bulmalıyız. 놀랍게도 어느 날 성경을 읽다가 Ben bir gün kutsal kitap okurken 정말 놀라 안식일에 다른 짝을 찾았어요. işte Şabat gününün eşini buldum. 혹시 여러분 성경 가운데 골로새서라는 책이 있습니까? Kutsal kitabınızda Koloseliler kitabı var mı?
혹시 골로새서 없는 책 있습니까? Kutsal kitabında Koloseyler olmayan var mı? 없는 책까지는 손 들어주세요. Eğer kutsal kitabın Koloseyli olmayan varsa elini kaldırsın. Eğer yoksa Kolosey yanlış 있죠. kutsal kitap okuyor. Koloseyler var değil mi? 안식일에 짜게를 찾을 수가 있으면 찾아보세요. Koloseyler kitabında Şabat günün eşini bulabiliriz. Kolosey Birlikte 2 bulalım. 장입니다. Koloseyler 2. bölüm. 16절. Koloseyler 2. bölüm 16. ayet. 찾으셨습니까? Buldunuz mu? 제가 읽어보겠습니다. Okumak istiyorum. 그러므로 먹고 마시는 것과 절기나 월삭이나 안식일이나 누구든 너희를 편론하지 못하게 하라. Bu nedenle kimse yiyecek, içecek, bayram, yeni ay ya da Şabat günü konusunda sizi yargılamasın. 이것들은 장래일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이니라. Bunlar gelecek şeylerin gölgesidir. Aslı ise İsa Mesih'tedir. 여기에 먹고 마시는 것과 절기나 월삭이나 안식일이나 누구든 너희를 편론하지 못하게 하라. Burada ne denilmiş? Kimse yiyecek, içecek, bayram, yeni ay ya da Şabat günü konusunda sizi yargılamasın. 편론하지 말란 말이 무슨 말이죠? Yargılamasın demek ne demektir? 한국에 자주 안 쓰는 단어인데 영어에서는 어떻게 돼 있나요? İngilizce'de ne denilmiş? 판단하지 Evet, 마라. yargılamasın, 판단하지 eleştirmesin. 못하게 해라. Hiç kimse sizi 너 율법 안 yargılamasın. 지켰어 뭐 왜 안 지켰어? 안식일 지켰어 안 지켰어 그렇게 하지 말라. Yani kutsal işi neden yine getirmedin? Getirseydin, getirmedin. Neden getirmedin? Şeklinde yargılamasın. 왜냐하면 Neden? 안식일은 Çünkü Şabat günü, 뭘 가리키냐면 Şabat günü neyi ifade ediyor? 17절에 17. ayette 이것들은 장래일의 그림자이나 몸은 그리스도의 것이니라. bunlar gelecek şeylerin gölgesidir. Aslı ise İsa Mesih'tedir. 이건 장차 올 예수 그리스도의 그림자이다는 거죠. Yani bu gelecek olan İsa Mesih'in gölgesidir. 안식일이 예수님의 그림자야? Şabat günü İsa Mesih'in gölgesidir. 물어봅시다. Size sormak istiyorum. 이스라엘 백성의 종들이 막 무거운 짐을 지고 산꼭에 막 올라갑니다. İsrail halkı ağır yük taşıyorlar, dağa çıkıyorlar. 막 짐을 지고 막 피곤합니다. Yani böyle ağır yük taşıdıkları için yoruluyorlar. Çok ağır. 그런데 Ama 서산에 해가 딱 걸렸는데 bu dağın üstündeki 산이 이제 güneşin 그 중터에 걸렸습니다. ya dağın böyle, güneşin dağın ortalarına doğru 조금 geldiğini görüyorlar. 남았네. Aa, güneş birazdan batacak. 해가 딱 넘어갑니다. Güneş batıyor. 해가 안 보입니다. Güneş artık gözükmüyor. 그럼 안식일이 되거든요. İşte o zaman Şabat günü başlamış oluyor. 금요일쯤에 해가 딱 지면 토요일이 되고 안식일이 돼요. Cuma günü güneş battığında 그러면 Şabat günü başlıyor. 모든 짐을 Cumartesi 벗어버립니다. günü oluyor ve herkes yükünden kurtuluyor. 이해가십니까? Anlayabiliyor musunuz? 이게 안식일이에요. İşte bu Şabat günüdür. 근데 예수님이 뭐라고 말합니까? Ama İsa Mesih ne diyor? 인자는 안식일의 주인이니라. Evet, ben Şabat günü efendisiyim. 예수님이 뭐라고 말씀하신지 İsa Mesih 아십니까? ne dedi biliyor musunuz? 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. 내가 너희를 쉬게 하리라. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size 자, rahat veririm. 여기서 그뭐 골로새서 하는 말씀이 Koloseyler kitabının söylediği şey 안식일을 인하여 편론하 뭐 이렇게 다투고 뭐 탓하지 말고 판단하지 마라. ya Şabat günü konusunda birbirinizi suçlamayın, birbirinizi yargılamayın. 이거는 하나의 그림자다. Çünkü bu bir gölgeden ibarettir. 몸은 예수 그리스도고 Aslı ise İsa Mesih'tedir. 그림자다. Şabat günü sadece İsa Mesih'in gölgesidir. 자, 이스라엘 백성들이 무거운 짐을 지고 막 고통에 가다가 안식이 되면 아이고 짐 딱 먹고 아이고 안식일 좋다. 짐을 다 벗는 거예요. Yani İsrail halkı böyle ağır yük taşırlarken Şabat günü oluyor ve artık yüklerinden kurtuluyorlar, çok rahatlıyorlar. 그 안식이라는 것은 İşte bu Şabat günü dediğimiz şey 예수님을 나타내기 위한 그림자다. İsa Mesih'i ortaya çıkarmak için sadece bir gölgedir. 예수님 뭐라 하는지 아십니까? İsa Mesih ne diyor biliyor musunuz? 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Ey bütün yorgunlar ve yükü ağır olanlar, 내가 너희를 쉬게 하리라. bana gelin, ben size rahat veririm. 자, 이제 이 안식이라는 것은 Bu Şabat günü dediğimiz şey, 우리가 무거운 짐을 지고 고통하는데 ağır yük taşıyoruz ve çok zorlanıyoruz. 인간이 진 가장 무거운 죄의 짐이잖아요. İnsanlar için en ağır olan yük günahın yüküdür.
예수님 와서 수가 무거운 짐자 다 내게로 와. 내가 너희를 쉬게 하리라. İsa Mesih diyor ki ey bütün yorgun olanlar ve yükü ağır olanlar bana gelin size rahat veririm. 장차 하나님의 아들 예수 그리스도가 오면은 Tanrı'nın oğlu olan İsa Mesih gelirse 우리를 죄의 집에서 온전히 벗겨준다. İsa Mesih bizi günahın bütün yükünden kurtaracak. 안식일은 그걸 이야기하는 겁니다. İşte Şabat gününü anlatmak istediği şey budur. Amin. 아멘. Amin. 근데 오늘 이걸 모르고 안식일 지키려고 막 고생해요. Ama insanlar bunun farkında bile olmadan Şabat günü yerine getirmek için çok uğraşıyorlar. 공부시에 오늘 안식일을 공부하면 안 되지. Şabat günü gireceğim ders çalışmamam gerekiyor. İş yapmamam gerekiyor. 배가 떠내려가는데 안식일인데 근처에다 말아야 하나? Gemi gidiyor. Onu tutmalıyım, tutmamalı mıyım? Şabat günü onu tutmamalıyım. 우리 눈으로 들어오는데 지금 뭐눈다 떠내려가 지금 막아야 하나 말아야 하나? Ya sel var. Yani şu an tarlam gidecek. Çalışmalı mıyım, çalışmamalıyım? Şabat günü artık bir yük haline gelmiş. 성경은 한쪽만 봐서 짝을 찾아야 합니다. Biz kutsal kitabın sadece tek tarafına bakmamalı. 여러분, eşine 예수 bakmalıyız. 앞에 나오면 İsa Mesih önüne çıkarsanız 우리의 모든 짐을 벗어버리게 된다는 biz 겁니다. bütün günahlarımızdan kurtuluruz. 그걸 설명하는 것이 안식일인 거예요. İşte bunu açıklayan şey Şabat günüdür. 근데 그냥 우리는 오늘도 안식일을 지키려고 Ama bugün de bile birçok insanlar Şabat günü yerine getirmek için 저날 주일날 차를 탔는데 ben bir keresinde pazar gününde 우리 arabaya binmiştim. 목사님이 저를 보고 저 수찬 정지 처벌은 내린다고 주일날 차 탔다고. Ya bunu görünce pastör bana ceza verdi. 수찬 정지가 뭡니까 목사님? Ya benim cezam nedir diye sordum pastöre. 주일날 차를 타 죄를 지어서 성찬식에 참여하지 말라고. Pazar günü arabaya bindin. Bu yüzden günah işlemiş oldun. Sen 저 그때 제가 속이 화가 났어요. Rabbin sofrasına katılamazsın dedi. Ben 제가 고향 sinirlendim. 선산에 있는데 Benim memleketim 우리 Sonsan'daydı. 목사님 따님들은 대구에서 학교를 다녀요. Ya bizim o zamanlarda pastörlerin kızları Tegu'dan. 매주 대구도 okula 토요일마다 gidiyorlardı. 고향에 와서 자고 Bu yüzden her cumartesi günü 주일 예배 드리고 geliyorlardı, uyuyorlardı. Pazar günü ibadetinde sonra yemek yedikten sonra arabayla geri dönüyorlardı Tegu'ya. 목사님 따님은요 하고 Ben 물어보려다가 pastöre az kalsın senin kızların 목사님 기분 ne diyorsun sen diyecektim ki kendimi tuttum. Ya pastörün morali bozulmasın diye öyle bir şey söylemedim. 안식일 때문에 많은 사람들이 문제가 돼요. Şabat günü yüzünden birçok insanlar 오, sıkıntıya 안식일을 giriyor. 범했습니다. Ben Şabat gününe aykırı geldim. 예수님은 안식일날 전혀 하지 않았어요. İsa Mesih Şabat günüyle hiç alakalı 제자들 değildi. 밀밭에서 밀도 뜯어먹고 그랬어요. İsa Mesih'in öğrencileri hatta Şabat gününde buğday topluyorlardı. İnsanlar bunu görünce eleştiriyorlardı. Hatta 근데 이 사람은 이 성경이 말하는 한쪽 부분만 성경을 알고 안식을 지키라 그러는데 insanlar sadece kutsal kitabın tek tarafına bakarak Şabat günü yerine getirin diyorlar. 골로새서 2장에 있는 말씀이 Ancak Koloseyler 2. bölümdeki ayet 먹고 마시는 것이나 kimseye yiyecek, içecek, bayram, yeni ay 뭐라고 되어 있습니까? sonra ne demiş? 절기나 월삭이나 안식일에나 누구 너희를 편론하지 못하게. Yeni ay ya da Şabat günü konusunda sizi yargılamasın. 그거 가지고 왈가왈부하지 마라. Yani Şabat günüyle alakalı bir şeyler 안식일을 가지고 söylemeyin. 왈가왈부하지 마라. Ya Şabat günü yüzünden birbirinizi eleştirmeyin. 안식일날 나무 했다. Şabat günü ben ağaç kestim. 율법 시대는 죽였어요. Kutsal yasa döneminde böyle bir şey yapan öldürülüyordu. 이 시대 와서 Ama yeni yaşamın 이제 yasasına 가늠한 자 이상도 ait olduğunuz bu 율법에 dönemde 의해서 정죄를 받지 않습니다. daha fazla biz kutsal yasaya göre yargılanmıyoruz. 율법의 정죄를 받으면 Kutsal yasaya göre 오래 yargılanırsak 맞아 죽어야 합니다. taşlanarak ölmek 가늠한 zorundayız. 여자를 구하기 위하여 İsa Mesih zina ederken yakalan kadını kurtarmak üzere Yeremia 31. bölüm 34. 하나님이 ayette de yazılı olduğu gibi 언약을 땅에 기록했어요. yeni antlaşmayı toprağa yazdı. 새 언약은 뭡니까? Peki yeni antlaşma nedir? 새 언약은 Yeni antlaşma, 우리를 죄에서 자유케 하는 예수님의 약속입니다. yeni antlaşma bizi günahlarımızdan özür kılan yaşamın 똑같은 가늠한 yasasıdır. 여자를 Aynı zina ederken 율법으로 yakalanan kadın 심판하니까 kutsal yasaya göre yargılanırsa
Bu kadın taşlanarak ölecek. 그 여자 살리기 위해 새 언약을 기록하시고 Ama İsa Mesih bu kadını yaşatmak için yeni bir antlaşma yazıyor toprak 31장에 돼 üzerine. 있어요. Yeremye 31. bölüm 그다음에 그 ne diyor? 34절에 보면은 34. ayet. 내가 그들의 죄악을 사고 다진 그 죄를 기억지 아니라 여호와의 말이니라. Çünkü suçlarını bağışlayacağım, günahlarını artık anmayacağım diyor Rab. 이게 새 언약입니다. İşte bu yeni 첫 antlaşmadır. 번째 언약은 우리가 하고 말 안 한 것 따라 처벌을 받고 Birinci yasada bizim yapıp yapmamamızla 두 yargılanıyordu. 번째 언약은 예수님이 하신 걸 따라 우리가 벌을 받습니다. İkinci yasaya göre ise İsa Mesih'in yaptıklarına göre 예수님이 죄를 yargılanıyoruz. 다 대신 죽었기 때문에 İsa Mesih bizim günahlarımız yerine 죄에서 벗어날 öldürüldü. 수 있어 가늠한 여자 살아난 거죠. İşte bu şekilde zina ederken kalan kadın hayata kavuştu. 근데 Günahlarından 성경 özür 잘못 kılındı. 그냥 한쪽만 하면 율법을 지금도 율법 안식일 지키려고 애쓰는 사람이 많아요. Ya ama sadece tek tarafı, kutsal tek tarafına bakanlar hala kutsal yasayı 그 getirmek için 예수 안에 uğraşıyorlar. 오면 Biz İsa Mesih içerisine girersek 놀랍게도 우리가 모든 죄에서 해방을 받습니다. inanılmaz bir şekilde bütün günahlarımızdan özgür kılınıyoruz. 왜요? Neden? 그렇죠. 우리는 예수 십자가가 있습니다. Çünkü İsa Mesih'in çarmıhı 그 var. 십자가는 우리 죄의 모든 형벌을 받았다는 표시입니다. Bu çarmıh bütün günahlarımızın 이제는 bağışlandığına dair 율법의 kanıttır. 종이 아니라 생명의 성령의 법에 이끌림을 받습니다. Biz ölümün yasasına ait değil, yeni yaşamın yasasına aitiz. 똑같이 가늠한 여자를 보고 다 가늠한 여자를 보고 Aynı şekilde günah işlemiş olan kadına 율법은 돌에 맞아 죽어야 한다고 kutsal yasa diyor ki sen ölmek zorundasın. 예수님은 나도 너를 정죄하지 않는다 Ama İsa 그랬습니다. Mesih diyor ki ben de seni yargılamıyorum. 여러분도 율법 아래 있으면 Siz de kutsal yasa altında 죄에 대한 kalırsanız 형벌을 받아야 합니다. günahlarınız yüzünden yargılanmak 율법에서 zorundasınız. 벗어나서 Ancak kutsal yasadan özgür 생명의 kılınıp 성령의 법 안에 들어오면 yaşamın yasasına ait olursak 로마서 8장 1절 봅시다. Romalılar 8. bölüm 1. ayete bakalım. 그러므로 이제 그리스도 예수 안에는 결코 정죄함이 없나니. Böylece Mesih İsa'ya ait olanlar artık hiçbir mahkumiyet 예수 안에 yoktur. 어떤 경우에도 결코 어떤 경우에도 정죄하지 않는다. Ve İsa Mesih'e ait olan kim olursa olsun mahkumiyet 우리를 yoktur diyor. 정죄하는 건 십계명 율법이 정죄를 하죠. Çünkü bizi mahkum eden kutsal yasadır. 로마서 8장 2절에 Romalılar 8. bölüm 2. ayet. 그리스도 예수 안에 있는 생명의 성령의 법이 Çünkü yaşam veren ruhun yasası 죄와 사망의 법 너를 해방했다 그럽니다. Mesih İsa sayesinde beni günah ve ölüm yasasından özgür 우리는 kıldı. 성경은 한쪽만 봐서 안 됩니다. Dediğim gibi kutsal kitabın sadece tek tarafına bakmamalıyız. 그 짝이 eşini 어떻게 bulmalıyız. 그걸 봐야 합니다. Eşiyle arasındaki ilişkisine 근데 bakmalıyız. 성경을 자세히 모르는 Kutsal kitabı 사람들은 tam bilmeyen insanlar 성경 한쪽만 보고 sadece kutsal kitabın tek tarafına bakıyorlar. 의인이 하나도 없으며 그랬어요. Doğru kişi yok, tek kişi bile yok denildi mesela bir 성경에 ayette. 의인이란 말이 얼마나 많이 나오는데 Ama kutsal kitap doğru kişi hakkında o kadar çok bahsediyor ki Nuh doğru adamdı. 의인의 기도는 역사하는 힘이 많고 Tanrı gözünün 의인은 믿음으로 kusursuz bir 말미암아 insandı. 살고 İbrahim doğru insandı 의인 없는 gibi 하나도 gibi. 없습니다. Doğru kişi yok, tek kişi bile 죄를 yok. 지었기 때문에. Çünkü herkes günah işledi. 그러나 우리는 은혜 성령의 법에 의해서 Ancak yaşam veren ruhun yasası 예수의 içerisine ait 보혈에 olursak, 의해서 İsa Mesih'in kanına ait 우리의 죄가 olursak, 영원히 씻어졌습니다. bütün günahlarımız 이제 affedildi. 우리가 죄인이 아닙니다. Artık daha fazla günahkar değiliz. 율법의 재판을 받아야 하는 게 아니라 Kutsal yasaya göre yargılanmayız. 은혜의 성령의 법에 재판받습니다. Lütfun, yaşam veren ruhun yasasına göre yargılanırız. Amin. 아멘. Amin. 오늘날 많은 사람들이 교회 다니지만 Bugünlerde birçok insanlar kiliseye gidiyorlar. 죄에서 벗어나지 못하고 Ama günahtan kurtulamıyorlar. 제가 한 번은 파라과이 대사님이 우리 행사에 여러 번 오셨어요. Paraguay elçisi birkaç kez etkinliğimize katılmıştı. 오늘 저를 찾아왔어요. Bir keresinde beni ziyaret 그러면 etti. 저 나이가 좀 젊으신데 O benden biraz daha genç. 나는 박 목사님을 형님으로 모시고 싶습니다. Dedi ki Pastor Park seni ya abim olarak görmek istiyorum. Sana abim demek istiyorum. 저 동생 하려는 분들이 많아요. Ama söylediğim için özür dilerim ama benim kardeşim olmak isteyen çok fazla tanzanya insan var. 장관도 저보고 형님이라고 Tanzanya 오빠라고 elçisi 그러고. de ya bakanı da bana abi diyor. 또 이제 그 뭡니까 나미비아 장관도 저를 보고 오빠라 그러면 Namibya bakanı da bana abi diyor. 이분은 저를 보고 형님이라 그래. Yani bu Paraguay elçisi ise bana da abi diyor. Yani benim elçi kardeşlerim var. 대사가 저를 찾아왔어요. İşte böyle Paraguay elçisi bir gün beni ziyarete geldi. 이름을
박대수로 지었다 하더라고요. O ismini Pak Tesu diye değiştirmiş. 그 동생이 뭐 소수지 왜 대수냐 그랬더니 Yani sen benden küçüksün, niye D'sin, yani sosu olman 지어준 gerekiyor. 잘 뜻을 모르는 것 같아요. Diğer insanlar ona böyle bir isim verdiği için herhalde anlayamadı tam. 근데 어느 날 저한테 찾아와서 Bir gün yanıma geldi. 형님 제가 좀 어려운 게 있습니다. Ya abi benim sıkıntım var dedi. 뭐냐고 그랬어요. Nedir bu sıkıntın diye sordum. 파라과이 대통령이 한국어로 오신대요. Paraguay Cumhurbaşkanı Kore'ye gelecekmiş. 그게 왜 어려우냐? 좋지. Ya bu neden zor, sıkıntı olsun ki güzel bir 사흘 şeydir 동안 dedim. 계시는데 Kendisi 4 gün kalacakmış. 대사가 하는 말이 대사로 있을 동안에 자국 대통령이 그 나라에 오면 대사에게 일생에 한번 있을까 말까 기회라 그러더라고요. Ya şöyle bir şey varmış. Elçi, o ülkeyi temsil eden elçi o ülkedeyken kendi cumhurbaşkanı o ülkeye gelirse bu inanılmaz bir şansmış. 자기가 다 프로그램을 만들어 모실 수가 있다는 거. Ya elçi, yani Paraguay elçisi Kore'deyken Paraguay Cumhurbaşkanı Kore'ye geldiği için 4 günlük bütün programlarından sorumluymuş. Yani eğer iyi şanslı olursa bakan bile olabilirmiş. Yani bunu iyi bir şekilde kullanması gerekiyormuş. Ama bir kararsızlık yaşamaktaymış. 잘 모셔야 하는데 Ya Cumhurbaşkanı çok iyi bir şekilde karşılaması gerekiyormuş ama 대사관에 예산이 좋지 않다. ama elçilikte maddi durum o kadar da iyi değilmiş. 그러니까 적어도 아무래도 대통령 모시 돈이 필요한데 예산이 적어서 Ya Cumhurbaşkanı geldiği için onu iyi bir şekilde karşılamaları gerekiyor ve bunun için de para ihtiyaçları var. 그 대통령을 정말 여기 넣어 즐겁게 할 수가 없었다 하더라고요. Ya Paraguay Cumhurbaşkanı geldiğinde Cumhurbaşkanını mutlu edebilecek bir şey yokmuş 나한테 ellerinde. 하는 이야기가 Bu yüzden bana dedi ki, 형님 내가 고민을 하다가 yani abi ben düşündüm. 대통령이 음악을 좋아하시기 때문에 합창 음악회를 하려고 그랬어요. Ya Cumhurbaşkanımız müzik sevdiği için müzik 근데 konseri düzenlemeye karar verdim. 그라시아스 합창단쯤에 오시면 안 되겠습니까? Ya ve ben Gracias korusunu davet etmek istiyorum. 그때 이제 합창단은 잠시 실내체육관 집회가 있었어요. O sırada Gracias korusunun Çamşil seminerinde 단장이 gösterileri vardı. 몇 명을 좀 잘한 분을 뽑아가지고 가서 음악회를 하도록 해줬어요. Ancak müzik şefi korodan birkaç kişiyi seçti, benim için onlar için gönderdi. 가야겠다고 생각해서 Ben yani bir müzik gösterisine benim de katılmam gerekeceğini düşündüm. Konser 7'de başlayacaktı. 6시 반쯤 갔어요. 6:30 gibi oraya vardım. 내가 도착했다는 얘기 듣고 Benim vardığımı duyan 대사님이 나한테 elçi 전화해 9층으로 내려오라 그러더라고요. beni aradı ve 9. kata çıkmamı 음악회 söyledi. 10층에서 하는데 Konser 10. kattaydı. Ben gittim 그 oraya. 9층에 이제 대사님이 있고 9. katta elçi vardı, 대통령하고 Cumhurbaşkanı vardı, sekreteri vardı, 2 bakan vardı. 5분이 있었어요. Bu şekilde 5 kişilerdi. 이제 막 음악이 시작이 30분 전이었는데 Konser başlamadan 30 dakika 이제 öncesiydi. 대사님이 나를 이제 대통령 소개하고 Elçi beni Cumhurbaşkanı'na tanıştırdı. 이야기를 했어요. İşte öyle konuştuk. 저는 그때 직접 대통령 같이 이야기 처음이었어요. İlk defa bir Cumhurbaşkanıyla 제가 görüşmüştüm. 이제 뭐 별로 이야기 뭐할 이야기고 한 30분 정도 채 안 되는데 Onunla konuşabileceğim vakit 30 dakika bile 좀 değildi. 이야기를 하다가 Ve onunla biraz konuştum. 제가 책을 제3에 가는 책을 한 권 선물로 드렸어요. Ve benim günah affıyla alakalı olan kitabımı verdim. 그게 이제 그 에스파뇰로 된 책인데 İspanyolcaya çevrilmiş kitaptı. 선물로 드렸어요. Ona hediye olarak verdim. 그래서 음악회를 했고 Bu şekilde konser başladı. 전 잠시 집회가 있어서 한 30분 참석했다가 몰래 나와가지고 잠시 집회가 이제 설교를 했어요. Benim seminerim olduğu için tekrar Çamşil'e geri döndüm. 며칠이 지났는데 Birkaç gün geçti. 대사님 나한테 전화를 했어요. Elçi beni aradı. 목사님 그 대통령이 그 책을 다 읽었다고요. Ya pastör, Cumhurbaşkanı senin kitabını okumuş. 파라과이 간 비행기를 타신 뒤에 Cumhurbaşkanı Paraguay'a geri dönen uçağa bindiğinde 뜨자마자 비서 보고 그 책 가져오라 그랬는데 uçak kalkar kalkmaz sekreterine ya kitabım, ya benim ona vermiş olan 책을 kitabın getirmesini 안 söyledi. Ya sekreter benim kitabımı unutmuş, getirmemiş. 이튿날 대사 부인이 그 책 한 권 들고 Ertesi 파라과이까지 gün 갔어. elçinin eşi sadece tek bir kitabı Paraguay Cumhurbaşkanı götürmek için uçağa binmiş. 대통령께서 제 책을 다 읽으셨어요. Ya Cumhurbaşkanı kitabımı bitirmiş. 식으로
저를 초대했어요. ve beni resmi olarak davet 만나고 etti. 싶다고. Benimle görüşmek istediğini 이야기하고 belirtti. 싶다고. Benimle konuşmak istediğini 제가 söyledi. 편지를 썼어요. Ona mektup yazdım. 그때 한 10월 달쯤 됐는데 O yaklaşık Ekim ayı gibiydi. 죄송하지만 제가 내년 2월 달에 파라과이 캠프가 있어 내가 거기 가는데 Ya seneye Şubat'ta Paraguay'da kampım var. Gideceğim dedim. 각각께서 괜찮으시면 2월 달 가서 뵈면 어떻겠냐고. Ya sizin için sorun olmayacaksa Şubat ayında görüşmeye ne dersiniz? 그래서 이제 2월 달에 이제 만나기로 했어요. İşte öyle Şubat gününde görüşmeye karar verdik. 그래서 이제 비행기 타고 파라과이 공항에 내렸는데 Uçağa bindim ve Paraguay'a vardım. 그 대통령 경호실에서 와가지고 Yani Cumhurbaşkanlığının 전부 다 güvenlikleri 직원들 geldi. 승객 다 앉으라 그러고 O herkese oturmasını söyledi. 저만 데리고 갔어요. Yani uçaktaki bütün yolcuların oturmasını söyledi ve beni ağırladı. 다 하고 Ya sekreter tarafı benim bütün yani bu geçişle alakalı olan her şeyi halletti. Ya ben çünkü resmi olarak Cumhurbaşkanı tarafından davet edilmiştim. Orada polisler beni korumaktaydı. 어느 갈 때마다 경찰 에스코트 해주고 막. Nereye gidersem gideyim polisler 제가 정말 beni 그 karşıladı, beni 좀 götürdü. 이렇게 제가 대접을 받았어요. Ya ben gerçekten çok hoş karşılanmıştım. 대통령 만나기 하루 전날인데 Cumhurbaşkanı ile görüşmeden bir gün öncesinde 비서실장에 전화를 했어요. sekreteri aradım. 대통령하고 나하고 만난 시간이 얼마냐? Ya Cumhurbaşkanı ile görüşebileceğim vakit ne kadar diye sordum. 40분이라는 거예요. 40 dakika diye cevap 근데 verdi. 대통령이 더 원하시면 더 할 수 있지만 Ya Cumhurbaşkanı dahasını isterse daha da 실장이 görüşebilirsiniz. 40분 되면 일어서셔야 합니다. Ama 40 dakikadan sonra sizin kalkmanız gerekiyor. Tamam dedim. 대통령이 음악을 좋아하는 합창단을 몇 명 데려가야 하는데 Cumhurbaşkanı müzik sevdiği için birkaç korun üyelerini götürmek istedim. 밤새도록 시간을 짰어요. Biz o gün gece boyunca ne yapacağımız konusunda zamanları hesapladık. 그때는 은격길에 만나 잠깐 이야기되고 정식 만남인데 Ya öncesinde Cumhurbaşkanı ile öyle tesadüfen öyle görüşüp konuşmuştuk ama artık resmi olarak davet edilmiştim. 전공이니까요. Ya bu günah affı konusunda artık 대통령 죄사함에 uzman 대한 olduğum 이야기를 için Cumhurbaşkanı'na günah affı hakkında anlatmak istedim. 근데 이제 합창단이가 노래를 한 세 곡은 부르면은 Yani koro üyeleri yaklaşık 3 şarkı kadar söylerse 10 dakika. 그 다음에 또 그 합창단을 인사하는데 5분. Yani koroyla tanışmaları, el sıkışmaları 5 dakika. 15분을 빼는 25분이 되는 Ya 거예요. 40 dakikadan 15 dakikayı çıkarınca geriye 25 dakika kalıyor. 25분 동안에 죄사함에 관한 이야기를 대통령께 해야 돼요. 25 dakika boyunca ben Cumhurbaşkanı günah affı hakkında bahsetmek zorundayım. 원고를 써가지고 요 말은 빼고 요 말은 넣고 막 그래가지고 막 25분짜리를 만들었어요. Yani o gün yani ne konuşacağım, ne yapacağım diye böyle toparladık. Yazı bile yazdık. Öyle 25 dakikaya ayarladık. 합창단을 모아놓고 얘기했어요. Ön Cumhurbaşkanı bu 오늘 Graçaskos'un üyeliğini 15 çağırdım ve 명만 söyledim. 합창단 간다. Sadece 15 kişi Cumhurbaşkanı'nın yanına gidecek. 15명. 죄송합니다. 15은 여선생님 잘 적었어요. Tam hatırlamıyorum ama 15 kişiydi galiba. Sadece 15 kişi benimle birlikte gelecek. 내가 대통령에게 복음의 말씀을 전하려고 한다. Ve ben Cumhurbaşkanı'na müjdeleme yapmak istiyorum. 내 이야기 잘 들어라. Beni iyi dinleyin. 내 시간 뺏지 마라. Asla benim zamanımı 대통령 뭐 harcamayın. 네, 아니요 이렇게 대답해라. Cumhurbaşkanı ne derse desin sadece evet veya hayır şeklinde basit 시간 cevaplar 뺏으면 verin. 다신 대통령궁에 안 데려간다. Eğer zamanı boşa harcarsanız bir daha size Cumhurbaşkanı yanına götürmem. 제가 그 합창단 말 잘 들어요. Yani koro üyeleri çok iyi dinliyorlar. 딱 인사를 하고 나니까 Böyle selamlaştılar. 5분이 지나가. Gerçekten 5 dakika 한 geçmişti. 사람 악수를 하고. Cumhurbaşkanı her biriyle 바로 el sıkıştı. 제가 또 스페인은 못하니까 통역으로 하는데. Ben İspanyolca bilmediğim için tercüman aracılığıyla 제 사람에 konuşuyordum. 관한 이야기를 했어요. Oturduk ve günah affı hakkında konuşmaya başladık. 제가 많은 사람 제사함 받기 위해서 와서 통화를 하고 대화도 하고 하는데 Ya birçok insanlar günah affını almak için benimle konuşuyorlar, görüşüyorlar. 페르난도 루거 대통령하고 그때는 참 제 마음에 떨렸어요. Ben Fernando Rugo
Cumhurbaşkanıyla görüşürken 25분 çok 동안 heyecanlanmıştım. 어떻게 예수님 피가 내 죄를 사하신 걸 이야기를 해야지. 25 dakika boyunca nasıl İsa Mesih'in günahlarını yıkadığına dair müjdeyi verebilirim. 사도행전 13장 22절을 처음에 펴서 읽어줬어요. Elçilerin İşleri 13. bölüm 22. ayeti okudum ilk başta. 하나님이 사울을 왕이나 사울 왕을 폐하시고 Tanrı kral Saul'u 다윗을 왕으로 kral olmasının kral tahtından indirdi. Davut'u seçti. Davut'u seçerken Tanrı 내가 dedi ki 이새의 아들 다윗을 만난 내 마음에 합한 사람이라. İşayoğlu Davut'u gönlüme uygun bir adam olarak 뜻을 gördüm. 다 이루게 하리라. O her istediğimi yapar. 사울이 왕이 있는데 Saul diye bir 하나님 kral 사울을 vardı. 밀어내치시고 Ama Tanrı Saul'u artık 사울을 다윗 o tahtından indirdi. Davut'u kral olarak seçti. Neden? 다윗은 하나님과 마음이 합했어요. Çünkü Davut'un gönlü Tanrı'ya 우리는 모든 uygundu. 걸다할 수 없습니다. Biz her şeyi 성경을 다 yapamayız. 모르지만 Kutsal kitabı tam bilmiyoruz ama 성경상 하나님이 하고 싶어 하는 그 마음을 합해지면 biz kutsal kitap içerisindeki Tanrı yüreğiyle birleşirsek 나는 카카가 파라과이를 다스리는 동안에 ya ben efendim siz Paraguay ülkesini 파라과이가 yönetirken 복되고 카카에도 은혜가 넘치길 바랍니다. yüreğiniz Tanrı yüreğini birleşirse Paraguay'ın da sizin de bereketleneceğinize inanıyorum. Tanrı böyle 내가 söylüyor. 이세 아들 다 내 마음에 합했다. İşayoğlu Davut'u gönlüme uygun bir adam olarak 내 gördüm. 뜻을 이루게 하리라. O her istediğimi yapar. 저도 그겁니다. Ben de benim için aynı 하나님이 şekilde. 나를 뭘 하시기를 원하시는가? Tanrı benim aracılığımla neler yapmak 사람들이 죄에서 istiyor? 벗어나기를 원하시는. İnsanların günahlarından 그래서 kurtulmasını 제 istiyor. 십자가의 피로 죄를 사했는데 그걸 깨닫게 되기를 원하시는. İnsanların çarmıhta dökülmüş olan kan aracılığı yıkandığını öğrenmelerini istiyor. İşte ben bu konuda 계속해서 성경을 찾고 해서 어떻게 죄했어요? 그 이야기를 많은 사람들에게 kutsal kitap üzerine bir sürü araştırmalar yaptım, araştırdım ve insanlara anlattım. 작년에 행사를 했는데 Biz geçen sene etkinlikler yaptık. 60만 명이나 되는 목회자들이 지금 우리와 같이 하고 있어요. 600 bine yakın pastörler bizimle 대부분 birlikte. 깜짝 그분들이 놀랐어요. Çoğu çok şaşırdı. 그 성경을 많은 걸 앞뒤가 안 맞게 알고 있는 부분들이 많아요. Ya çoğu insan öyle değil tabii ama çoğunlukla 성경 하나하나 kutsal kitabı tam anlamıyla bilmiyorlar. 같이 연결시켜내는 거예요. Ya kutsal kitap okuyarak onlara bu ayetlerin, bu sözlerin eşeğini bulmalarına yardım ediyorum. 나타나는 거예요. İşte bu şekilde eşeğini bulduklarında Tanrı'nın yüreğini net bir şekilde 하나님 anlayabiliyorlar. 우리에게 십계명 율법을 주었어요. Tanrı bize kutsal yasayı 아니, verdi. 우리를 지키라고 주었겠어요? Bu yasayı yerine getirmemiz için mi verdi? Hayır. 아닙니다. Hayır. 지키라고 안 주었습니까? Bizi yerine getirmesi için vermedi mi? 아닙니다. Hayır. 하나님이 십계명을 주실 때 Tanrı kutsal yasayı verirken 모세에게 이야기를 했어요. Musa'ya dedi ki 하늘날 성전을 보여줬어요. göklerin egemenliğindeki tapınağı gösterdi. 성전을 보여주고 난데 너는 산을 그대로 성전을 땅에다 지어라. Kutsal tapınağı gösterdi ve toprakta yeryüzünde aynısını inşaat 속죄 etti. 제사를 드리면 Ve günah affı sunusunu 죄를 sunduklarında 사함받을 tapınakta 수가 있다. ve günah affını alabilirsiniz dedi. 그 말은 우리가 죄를 안 범할 거라고 알고 법을 주신 거 아니지요. Yani Tanrı günah işleyeceğimizi bilmeyerek kutsal yasayı vermedi değil mi? 하나님 우리 율법 지키지 못할 거 알았어요. Tanrı bizim bu yasayı yerine getiremeyeceğimizi biliyordu. Kutsal yasayı getirebilecek tek kişi bile yok. 그래서 예수님을 보내 우리 죄를 사는 그 일을 하신 거예요. Bu yüzden İsa Mesih'i göndererek günah affını 그리고 예수는 almamızı 십자가에 못 sağladı. 박혀 죽으셨으면 İsa Mesih çarmıha gerildi ve 그 öldü. 죄인이 우리 죄가 사해진 거예요. İşte bizim günahlarımız bu sayede 예수 yıkandı. 십자가에 못 박혀 죽었는데 İsa Mesih çarmıha gerilip 우리가 ölmüşken 죄인이라고 하면 hala kendimizi günahkar diyorsak 십자가는 헛죽었다는 얘기고 çarmıhta boşuna ölmüş 실패했다는 olduğu anlamına 얘기예요. geliyor. Çarmıhtaki ölümün başarısızlığa 십자가 uğradığı 실패하지 anlamına geliyor. 않았습니다. Çarmıh başarısızlığa 우리 죄를 uğramadı. 사했습니다. Orada bizim günahlarımız yıkandı. Beyaz gibi. 그걸 믿어야 하는 거예요. Kardan daha beyaz bir şekilde işte bizim buna iman etmemiz gerekiyor. 많은 사람들이 모르고 Birçok insanlar bunun farkında değil. 율법의 눈이 어두웠어요. Kutsal yasa onların gözlerini köreltmiş. 로마 3장에 보면은 Romalılar 3. bölümde 한번 찾아볼까요? birlikte bakalım. 로마 3장 Romalılar 3. bölüm 찾아보겠습니다. birlikte bakalım. 20절 20. ayet.
그러므로 율법의 행위로 그 앞에 의롭다 하심 얻을 육체가 없나니 율법은 죄를 깨달음이라. Bu nedenle yasanın gereklerini yapmakla hiç kimse Tanrı katında aklanmayacaktır. Çünkü yasa sayesinde günahın bilincine varılır. 율법을 지켜서 거룩하게 되거나 어렵게 천국 갈 사람 한 명도 없어요. Yasanın gereğini yapmakla hiç kimse Tanrı katına yani cennete gidemez. 율법을 왜 주었습니까? Peki yasa neden verildi? 우리는 죄인인데 Biz günahkarız. 죄를 깨달아 죄에서 씻을 수 있는데 Günahın farkına varmamızla günahlarımızdan 죄를 깨닫지는 kurtulabiliriz. 씻을 수 없으니까 Günahın farkına varmazsak günahlarımızı 죄인을 yıkayamayız. 깨닫게 하기 위해서 율법을 줬다. Günahın farkına varalım diye, günahın bilincine varılsın diye yasa 그래서 verildi. 율법으로 죄 통한 죄를 깨달으면 Kutsal yasa aracılığıyla günahın bilincine 앞으로 vardığımızda 율법을 잘 지키면 죄가 씻어지는 게 아니에요. bundan sonra kutsal yasayı yerine getirdik diye günahlarımız yıkanmıyor. Çünkü günahın ücreti ölümdür. 누군가가 죽어야 돼. Birilerinin ölmesi 그냥 gerekiyor. 양떼가 죽었어요. Koyunun ölmesi gerekiyor. 그건 예수가 죽은 우리 죄를 살 걸 속죄제사 그 그림자로 보여주는 İşte 짝이에요 그게. günah sunusunda gösterilen bu koyunun ölümleri aslında İsa Mesih'in ölümünü 안식일을 지키라는 게 gösteriyor. 아니고 Bu da bir eş. Şabat günü yerine getirmek gerekmiyor. Kutsal yasada Şabat günü yerine getirmesi söyleniyor. Ama Tanrı Şabat günü aracılığıyla 예수께서 안식일의 주인이다. İsa Mesih Şabat gününün efendisidir. 안식일에 Bunu göstermek 모든 istiyor. 짐을 벗어버리듯이 Şabat günde bütün yüklerimizi bıraktığımız gibi 예수님을 만나 우리 죄의 짐을 벗습니다. İsa Mesih 그걸 içerisine 말해주는 girdiğimizde, 거죠. İsa Mesih içerisine girdiğimizde bütün günahlarımızın yükünü bırakırız. İşte bunu anlatmak istiyor. 아멘 되십니까? Amin diyebiliyor muyuz? 지금 주님이 가슴 아파하는 일이 뭔지 아십니까? Şu an, bugün Rabbin üzüldüğü nedir biliyor musunuz? Kendisi çarmıhta kan döktü, günahlarımızı yıkadı. 오늘 많은 교인들이 죄인이라고 그럽니다. Ama bugünlerde kardeşler hala kendilerini günahkar diyorlar. 만일에 예수 우리 죄를 위해 지은 우리가 죄인이라면 İsa Mesih günahlarımızı yıkadığı halde hala günahkarsak, 예수님이 실패했다는 이야기밖에 안 됩니다. İsa Mesih'in başarısızlığa uğradığından başka bir 우리는 şey değildir. 죄인이었습니다. Evet biz günahkardık. 그러나 지금은 의롭습니다. Ancak şu an aklandık. 예수의 피가 씻었습니다. İsa Mesih'in kanı bizi 그걸 yıkadı. 믿어야 하는 겁니다. İşte buna iman etmemiz gerekiyor. 많은 사 주여 죄를 용서해 주십시오. Birçok insanlar diyor ki Rabbim lütfen günahlarımı affet. 예수님 내가 네 죄를 사했다. İsa Mesih diyor ki ben çoktan 너 affettim. 의롭다. Sen aklandın. 너 거룩하다. Sen kutsal kılındın. 말 안 돼. İşte İsa Mesih 로마 böyle 3장 söylüyor. 23절에 Romalılar 3. bölüm 23. ayet. 모든 사람이 죄를 범하였으면 çünkü 하나님 영광을 잃지 못해. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı yüceliğinden yoksun kaldı. 이 성경을 모르는 거의 없어 다 알아요. Bu ayeti bilmeyen neredeyse 그 yok. 중요한 24절인데 En önemli olan 24. ayettir. 24절 하면 거의 없어요. Ama 24. ayeti bilense neredeyse yok. 그리스도 예수 Hemen 안에 yan 있어서 yanalar. İnsanlar İsa Mesih'te olan kurtuluşla 하나님은 값없이 의롭다 하시면 얻은 자 됐다. Tanrı'nın lütfuyla karşılıksız olarak 하나님 우리 aklanırlar. 의롭다 그랬어요. Tanrı bize aklandın diyor. 죄를 Neden? 안 지어서 Günah işlemediğimiz 아닙니다. için mi? Hayır. 예수님으로 말미암아. İsa Mesih aracılığıyla. 아멘. Amin. 예수님 앞에 나오면 İsa Mesih'in önüne çıktığımızda 죄의 짐을 벗어버립니다. biz günahın yükünden özgür 안식일에 kılınırız. 모든 짐을 벗어버리듯이 Şabat gününde bütün yükümüzden 예수 kurtulduğumuz 십자가 우리 gibi. 죄를 다 사했습니다. İsa Mesih çarmıh üzerinde bütün günahlarımızı yıkadı. 모든 죄를 Sonsuza dek bütün 한 günahlarımızı 남김없이 bir tanesini bile bırakmadan. 성경 그렇게 말해요. İşte kutsal kitap böyle 오늘 söylüyor. 많은 사람들은 Bugünlerde birçok insanlar 그다음 죄인이라고 가르쳐. kiliseye gittikleri halde kendilerini 목사님들이 günahkar diyorlar. 죄인이라고 가르칩니다. Pastörler bile kardeşlerini günahkar 얼마나 olduklarını söylüyor. 가슴 아프겠어요. Rabbimiz ne kadar üzülecektir bu konuda. 작년 한 해 코로나로 어려웠는데 Geçen sene korona yüzünden çok acı çektik. 제가 온라인으로 이 말씀을 전했어요. Ve ben online üzerinden bu vaazı yayınladım. 놀랍게도 세계 몇 개 방송국이 655개 하고 270 합하면 한 1000개 가까운 방송국이 제 설교를 다 중계해 줬어요. Ve inanılmaz bir şekilde 1000'e yakın televizyon istasyonları benim vaazımı yayınladı. 90분짜리 설교 11시간 그걸 다 90 dakikalık 11 tane vaazımı. 전서 그리고 한 40여만 명의 목회자들 우리와 같이 해요. Ve 400 binden fazla pastörler bizimle birlikte. Bu gerçek diye söylüyorlar. 미국 뉴욕에 사이버 신학교를 시작했어요. Biz Amerika'da, New York'ta misyoloji okulunu başladık. Teoloji okulunu başlattık. 목회자들만 Sadece pastörleri sayarsak
7,800명, Yaklaşık 7,800명이 지원해. şu an yaklaşık 7800 kişi katıldı. 우리 이거 몰랐다. Dediler ki biz bunu bilmiyorduk. Biz kutsal yasa yerine getirmeye çalıştık. 죄송합니다. Özür dilerim. 여러분 다 알 수는 없습니다. Hepiniz bunun farkında olamazsınız. 성경을 읽을 때 한쪽만 보면 안 됩니다. Ama kutsal kitabı okurken sadece tek tarafa bakmamalıyız. 안식일에 대한 이야기가 나올 때 Şabat günü hakkında bahsedilirken 골로새 2장에는 Koloseyler 2. 안식 bölüm 다른 짝을 보여줍니다. Şabat gününün diğer eşini gösteriyor bize. 안식일 가지고 왈가왈부하지 마라. 안식일 지켜야 한다. 지키지 마. 가지 마라. Yani Şabat günü konusunda sizi yargılamasın, hani şunu yap bunu yap diye eleştirilmeyin. Bu çünkü Şabat günü bir gölgeden ibarettir. Asıl İsa Mesih'tir. 해방시켜 준다는 얘기다. İsa Mesih gelince bizi günahlarımızdan özür kılacak. İşte bunu gösteriyor. Amin. 아멘 되십니까? Amin diyor muyuz? 예. 한번 아멘 한번 합시다. Evet, hep birlikte amin diyelim. 자, 여러분 Kardeşler, 봅시다. size sormak istiyorum. 여러분 죄인입니까? Siz günahkar mısınız? 예수님 여러분 죄를 위해 피 흘려 죽었는데도 죄인입니까? İsa Mesih sizin günahınız için kan dökmüş. Hala günahkar mısınız? 죄인입니까? Günahkar mısınız? 예, 아니죠. Evet, değilsiniz. 하나님이 의롭다 그랬어요. İsa Mesih sizin aklandığınızı 예수님이 söylüyor. 정죄하지 않는 İsa Mesih sizi 그러므로 yargılamayacağını 그리스도 söylüyor. 예수 안에 있는 자는 결코 정죄하며 İsa Mesih'te olan da hiçbir mahkumiyet yoktur. Halleluya. 저는 제가 제 죄를 어떻게 다 씻을 줄 몰랐습니다. Ben günahlarımı nasıl yıkayacağımı 예수님의 bilmiyordum. 피가 내 죄를 확실하게 믿었어요. Ama İsa Mesih'in kanının benim günahlarımı yıkadığından 그때 emin 하나님의 oldum. 성령이 제 마음에 오셔서 O günden itibaren kutsal ruh içime 많은 geldi. 성경을 볼 수 눈을 띄워 주신 것이죠. Ve kutsal kitabı görmem için bana yeni bir göz 이번 verdi. 신학교를 설립해서 Ben bu sefer teoloji okulunu açtım. 많은 목사님들 이 사실을 전하고 있습니다. Ve birçok pastörleri bu gerçeği 함께 하시는 anlatıyorum. 목사님 너무너무 반갑고 고맙습니다. Benimle birlikte olan birçok pastörlere teşekkürlerimi 기뻐하고 iletiyorum. 즐거워하고 있습니다. Onlar çok mutlular. Sevinç içerisindeler. 여러분, Sevgili kardeşler, 성경은 두껍고 양이 많습니다. kutsal kitap kalın ve çok fazla şey içeriyor. İçerisinde hiç resim yok. 제가 그래서 여러분 성경 다 이해하지 못합니다. Bu yüzden kutsal kitabı tam anlamıyla anlamanız zor. Ama kutsal kitap içerisinde de eşler 한쪽만 var. 보면 Kutsal kitabın sadece tek tarafına bakarsanız tam anlamıyla anlayamazsınız. Ama eşine bakarsanız 안식일은 Şabat günü 예수님을 나타내기 위해서 İsa Mesih'in gölgesidir. 예수님의 그림자입니다. İsa Mesih'i göstermek 안식일이 되면 amacıyla verilmiş 모든 bir 짐을 gölgedir. 다 벗어버리듯이 Şabat gününde bütün yükümüzü bıraktığımız gibi 예수님 앞에 나오면 İsa Mesih'in önüne çıkarsak 모든 죄짐을 벗게 됩니다. biz günahın yükünü bırakmış oluruz. 수고하고 무거운 짐진 자들아 다 내게로 오라. Ey bütün yorgun olanlar ve yükü ağır olanlar, bana gelin, ben size rahat veririm. 안식일은 예수님을 가리킵니다. İşte Şabat günü İsa 우리가 Mesih'in 양을 잡고 소를 sevgisi. 잡아서 죄를 사함 받는 것처럼 Şabat günü İsa Mesih'i ima 양이나 ediyor. 소가 죽어도 죄가 사지는데 Ya koyun veya keçi 예수님 günah 피가 우리 suçu 죄를 못 verilmişti. 사했겠습니까? Koyun ve günahın kanı bile günahımızı yıkıyorken İsa Mesih günü mü yıkayamasın? Evet, 우리 뭘 yıkadı. 해야 합니까? Bizim ne yapmamız gerekiyor? 예수님 죽으심으로 İsa Mesih'in ölümüyle 우리 죄가 사해진 걸 믿어야 합니다. günahlarımızın yıkanmış olduğuna iman etmemiz gerekiyor. 그리고 Ve 여러분 하나님께 무릎을 꿇고 Tanrı önünde dizinizin üzerine çöküp teşekkür ettiğinizi, şükrettiğinizi söyleyin. 저희 아버지가 그러셨습니다. Benim babam öyleydi. 돌아가시기 3일 전에 Vefat etmeden 3 gün önce 내 사함을 받으셨습니다. günah affını aldı. 누우셔서 Yattı, yatağındaydı. Kendi başına Hanim, konuştu. Tanrım, 예수님 İsa Mesih, 감사합니다. sana şükrediyorum. 그 많은 내 죄를 씻어 주셨습니다. Benim birçok günahlarımı yıkadın. 그때 Bir sürü günahlarımı yıkadın. Çok mutlu oldu. 기쁘게 사흘을 보내셨습니다. Ve mutlu bir şekilde 4 gün geçirdi. 마지막 돌아가시기 친구들 다 데리고 왔어. Ölmeden önce arkadaşlarına çağırdı 이야기했습니다. ve söyledi. 나는 우리 둘째 저 은숙이 애비 믿는 예수 믿고 Ben ikinci oğlum olan Unsug'un babasının iman ettiği 제가 Tanrı'ya iman 다시 ettim. 하늘나라 가네. Artık günahlarım affedildi. Cennete gidiyorum. 자기는 전부 내 친구였는데 Ya hepiniz benim arkadaşımsınız. 우리 이 땅에 있을 동안에 너무 친하고 즐겁게 참 행복했다. Bu yeryüzünde birbirimize karşı 내가 çok 먼저가 yakındık. 좋은 자리 Çok 잡아놓을 mutluyduk. 테니까 Önden gidiyorum. Cennete sizin için 자들도 iyi bir 우리 yer 둘째 ayıracağım. 은숙이 애비 믿는 예수 믿고 Siz de İsa Mesih'e iman edin. 하늘나라에서 만나세요. Günahtan kurtulun. Cennette tekrar 그렇게 buluşalım. 말씀하시고 İşte böyle söyledi. 눈을 감으셨습니다. O gözlerini kapattı.
아버지 돌아가실 때 감사했습니다. Ya babam vefat ettiğinde Tanrı'ya çok 아버지 안 şükrettim. 믿으시려고 그랬는데 Ya babam Tanrı'ya iman etmek istememişti. 전에 그 믿으시고 기뻐하시면서 Ama ölmeden 사흘 tam 동안 önce, 사시다가 4 gün önce İsa Mesih'e iman 사흘 동안 etti. 저희 아버지 너무 Ve 4 gün 변하고 boyunca 기뻐하셨어요. babam büyük bir değişim 야, yaşadı. 어제 Çok mutlu 내가 oldu. 그 먼 길을 그 앰뷸런스인가 가는 그 차 타고 너무 편하게 왔다. Dedi ki ya geçen gün ambulansla çok rahat bir şekilde geldim. 감사하다. Ya Tanrı'ya şükrediyorum. 나는 잘 못 부르 너들 찬송 좀 불러줘라. Ya ben söyleyemem ama siz benim için ilahi söyleyin. 아버지 입에서 절대 안 나오던 이야기. Ya böyle şeyler asla babamın ağzından çıkacak şeyler 3일 değildi. 전에 Ama ölmeden tam da 3 gün önce 예수님의 피가 내 죄를 사한 걸 믿었습니다. İsa Mesih'in kanının günahlarını yıkadığına 예수님 iman 우리 죄를 etti. 십자가에 못 박혀 죽으셨으면 İsa Mesih günahlarımız yüzünden 여러 çarmıha 죄값이 gerildi. 다 지불된 겁니다. İşte böylece günahlarınızın ücreti ödenmiş 영원히 oldu. Sonsuza dek 깨끗하게 tertemiz bir 하나도 şekilde. 남김없이 Tek bir tanesi bile kalmadı geride. 의롭다고 하셨습니다. Bu yüzden Tanrı bize aklandığımızı söylüyor. 죄인이라고 하지 마시고 Daha fazla kendinize günahkar 예수 demeyin. 죄를 싫어하는 말씀이 İsa Mesih'in en nefret ettiği 나는 더러운 sözdür. 죄인이었습니다. Biz pis günahkarlar idik. 이젠 예수님으로 말하면 거룩하게 되었습니다. Ancak İsa Mesih aracılığıyla kardan daha beyaz olduk. Yıkandık. 감사합니다. Şükrediyoruz. 그래야 예수님 기뻐합니다. İşte böyle söylerseniz İsa Mesih hoşnut olacaktır. Daha fazla kendinize günahkar 십자가는 demeyin. 모욕하는 소리입니다. Bu çarmıh 예수님 küçümsemek 한번 demektir. 영원히 죄를 졌어요. İsa Mesih sonsuza dek günahlarımızı yıkamıştır. 예, 감사합니다. Evet, teşekkür ederim. 다음 시간 또 뵙겠습니다. Sonraki vaazımızda tekrar görüşmek üzere. Dua edelim. 거룩하신 하나님 아버지 앞에 감사드립니다. Kutsal Tanrı babam, seni önde 영원히 şükrediyoruz. 저주를 받을 우리 Sonsuza dek lanetlenmek olan 구원하시는 bizler, 구원의 계획을 세우시고 böyle olan bizler için kurtuluşun 구원하셔서 planını 새 kurdun. 법을 만드셨습니다. Ve bizi kurtarmak için yeni bir antlaşma 전에 법은 verdin. 우리가 한 것 따라 벌을 받는 Eski antlaşmaya göre bizim yaptıklarımız 새 법은 önemliydi. 예수님이 하신 것 때문에 Ama ikinci antlaşmada İsa Mesih'in yaptıkları daha önemliydi. Onun sayesinde biz günahlarımızdan 천만 사람이 kurtulduk. 사탄에 속아서 Birçok insanlar şeytan tarafından 예수 믿어도 kandırılıyorlar. 죄인이라 그럽니다. İsa Mesih'e iman ettikleri halde kendi günahkar diyorlar. 못 사했다는 이야기. Bu demek oluyor ki İsa Mesih günahlarımı 얼마나 yıkayamadı. 예수님을 마음 아프게 하는 말. Bu ne kadar da İsa Mesih'i üzüyor. 내 죄가 사신 걸 믿게 해줘. Artık insanların günahlarını yıkandığını iman 헛되지 etmelerini sağla. 않고 Çarmıhta dökülen kan boşuna dökülmedi. Günahlarımızı 죄사함 yıkadı. 받고 Günah affını 할렐루야 aldık. 기쁨으로 주를 섬기게 하시고 Günah affını aldıktan sonra mutlulukla Rabbe 마음껏 주님을 hizmet 섬기다가 etmemizi sağla. 주님 Rabbe 앞에 hizmet 서게 ederken 하소서. Rabbin önüne 이 말씀 çıkmamızı 모든 sağla. 분들이 복을 받게 해줘. Bu vaazı dinleyen bütün insanların 죄사함을 günahtan 받고 kurtulmasını sağla. 기쁨으로 Günah affını 주를 alıp 섬기게 해줘. mutlulukla sana hizmet etmelerini sağla. Sana şükrediyoruz. 예수님 이름으로 기도드립니다. İsa Mesih'in adıyla dua ettim. Amin. 여러분 감사합니다. Teşekkür ederim.